Yu no se plɛnti pipul nɔ gɛt fɔ vot di tɛm fɔ ilɛkshɔn? Nɔto bikɔs dɛn nɔ want fɔ vot o, bɔt na bikɔs ɔf dis simpul mistek we a de kam tɛl yu bɔt so, na in go mek plɛnti pipul nɔ vot. Rayt naw, as di Electoral Commission Salone dɔn pul di det fɔ vot ɛn fɔ rɛjista, plɛnti pipul jɔs de yagba ɛn de rɔsh go du tin dɛn as dɛn de tɛl dɛn fɔ du. Bɔt e, mɛmba se rɛjistreshɔn, a min di vota rɛjistreshɔn, de bigin frɔm the 3rd of September to the 4th of October 2022. Dat de na nɔmba wan stɛp we go gi yu garanti se yu go vot. Bɔt if yu mek mistek durin dis tɛm, yu nɔ go gɛt fɔ vot. Ɛn na tin dis we pɔsin nɔ go ebul fɔ ɛp yu pan. Wetin dis min? I min se nɔ ɛva, nɔ ɛva rɛjista na di eria we yu de wok, du biznɛs, ɔ we yu de go skul. Yu no wetin mek? Yu nɔ no, sɔntɛm di tɛm fɔ di ilɛkshɔn, dɛn go se pɔblik transpɔt nɔ fɔ rɔn. Dis na big chalenj fɔ yu. Mɛmba o, if yu tap na Calaba Town ɛn dɛn yu de wok na Lumley, aw yu go ebul fɔ go ɛn vot na da say de? Yu go ebul fɔ waka? Di ansa na nɔ. So, nɔ mek da mistek de. As dɛn blo di wisul we dɛn se, e, tide na di 3rd of September fɔ bigin di vota rɛjistreshɔn, duya, duya, tray by all possible means fɔ rɛjista na di sɛnta we de nia yu os. So di de we dɛn go se fɔ votin, wɛda motoka de o, motoka nɔ de o, nɔto yu biznɛs. Yu de go saful na mɔnin, vot, ritɔn bak na yu os. So yu si, if yu mek dis mistek, di pɔsibiliti go de se yu nɔ go vot 2023. So wetin na dis yagba naw? Fɔ se mi pati go kɔntinyu fɔ de na pawa, ɔ mi pati go ritɔn na pawa if a nɔ ebul fɔ vot? Yu wan vot de chenj di ol sityueshɔn. Yu no se plɛnti pipul nɔ gɛt fɔ vot di tɛm fɔ ilɛkshɔn? Nɔto bikɔs dɛn nɔ want fɔ vot o, bɔt na bikɔs ɔf dis simpul mistek we a de kam tɛl yu bɔt so, na in go mek plɛnti pipul nɔ vot. Rayt naw, as di electoral Bikɔs pipul stolin pipul prɔpati, pipul dɛn we dɛn de bay am, dɛn de sɛl am bak to pipul dɛn. Pipul dɛn, pipul dɛn, pipul dɛn. Dis na pipul dɛn. Pipul dɛn. Pipul dɛn. Pipul dɛn. Dis na pipul dɛn. Pipul dɛn. Purchase your tracks today. Pipul dɛn. Pipul dɛn. So bikɔs dɛn dɔn gɛt mɔni, udat dɛn wan chalenj na gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt. Chalenj gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt. Chalenj gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt. Chalenj gɔvmɛnt. Purchase your tracks today. Gɔvmɛnt. Chalenj gɔvmɛnt. Stolin pipul prɔpati. Pipul dɛn. Stolin pipul prɔpati. Pipul dɛn. Purchase your tracks today. Stolin pipul prɔpati. Pipul dɛn we dɛn de bay am, dɛn de sɛl am bak to pipul dɛn. Dɛn wi dɔn se, dis na pipul dɛn. Dis na pipul dɛn. Pipul dɛn. Pipul dɛn. Pipul dɛn. Dis na pipul dɛn. Purchase your tracks today. Pipul dɛn. Pipul dɛn. Pipul dɛn. So bikɔs dɛn dɔn gɛt mɔni, udat dɛn wan chalenj na gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt. Chalenj gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt. Purchase your tracks today. Chalenj gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt. Chalenj gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt. Chalenj gɔvmɛnt. Stolin pipul prɔpati. Pipul dɛn. Purchase your tracks today. Stolin pipul prɔpati. Pipul dɛn. Pipul dɛn. Fambul dɛm, una kushe ɛn una adu. Wi yad dɔn kam bak tide fɔ kam tɔk bɔt tin dɛn we de apin na wi yon swit yad, Salone. Na in na wi yon. O, lɛ wi lɛf fɔ du dɛn bad tin dɛn. Wi de fil am o, Salon, na in na wi yon. O, wi yad. First of all, bifo wi go bifo wit ɛnitin, wi want fɔ se, duya, wi sɔri. Wi rili, rili sɔri. Bikɔs na lɛk 1 wik so we wi lɔs pan una ɛnti, wi beg o, duya, ɛnti una no se di bɔdi nɔto ayɔn. Wɛl, yu fɔ ɔndastand wetin de apin. Fɔ lɛ yu ivin de ɛn sidɔm ya, yu gɛt fɔ de ɛn sidɔm pan yusɛf lɛk bɔy pikin. So, wi nɔ bin ebul fɔ kam ya bikɔs ɔf, yu no naw, ɛ? Yu no wetin na wasɔp. Ɛniwe, dis shɔt tɛm nɔmɔ we wi go, i tan lɛk na wan ol ia na wi go fɔ so. Imajin o, bɔku tin dɛn dɔn apin. Frɔm polis ɛn sojaman de rɔn afta dɛn yon sitizin, gi dɛn bulɛt. Wi si usay ɔda bad bad tin dɛn dɔn de apin. Bɔt egen, nɔto bad tin nɔmɔ dɔn apin o insay Freetown City, wi yon siti. Na Freetown City na wi yon o. Bɔku tin dɔn de apin. Wɛda na camouflage, wɛda na propaganda, wɛda na readiness, wɛda na jɔs ɔdinari kongofo spun ɔ rɔba spun. Wɛl, wi si tin dɛn as wɛl de apin we sɔm pipul go se divɛlɔpmɛnt. Ɛniwe, wi de rɔn go insay di biznɛs dip dip wan tide bikɔs bɔku tin dɛn na di, a nɔ no if na insay di, na pan, yu sabi dɛn pan dɛn, dɛn tɛm dɛn de we wi de it pan, ivin if i dɔn fɔdɔm sɛf, i dɔn pil pil. Sabi dɛn pan dɛn de we bin gɛt dɛn pent dɛn, ɛ? A nɔ no if na in o, wɛda na glas plet, wɛda na whatever. Bɔt di bottom line na, wi dɔn kam ɛn bɔku tin de insay dis patikyula edishɔn fɔ yu. Wɛl, wi no se wi dɔn lɔs. Yu bin vɛks, ɛnti? Sɔm pipul nɔ bin de ebul fɔ ɛnjɔy aw dɛn yus fɔ ɛnjɔy. Sɔm ɔda pipul bin ivin de ɛkspɛkt se wi fɔ du sɔm tin dɛn we fɔ mek dɛn gladi, bɔt wi nɔ bin ebul fɔ du am. Wɛl, lɛk a se nɔmɔ, di bɔdi nɔto ayɔn. So wi want fɔ se sɔri to una ɔl we fil disapɔyntɛd dat wi nɔ ebul fɔ kam. Bɔt stil stil, wi dɔn manej ɛn kam tide. A min tide, yon tide. Tin de bi o, tin de bi. Na dis dɛn kin se, wetin de bi, na in de bi insay dis wi yad. Afta abawt 4 dez we di polis, tru di CID dipatmɛnt, bin kɔl fɔ kwɛstyɔn di APC chiapɔsin na Tonkolili Distrikt, dɛn faynali dɔn rilis am yɛstade witawt chajis. Wɛl, way dɛn nɔ chaj am? Wi de kam luk insay dis patikyula ishu. Rimɛmba usay da bay-ilɛkshɔn bin apin? Gud wan. Na de dis tin bin apin. Wɛl, as wi de tɔk so, tide, Mohamed Kamarainba Mansaray, di fɔs tɛm lida ɛn di fɔs tɛm flag bearer ɔ presidential candidate ɔnda di ADP pati, dɔn rɔb 2 years insay Pademba Road Prison, jɔs ɔnda rimand. A wɔnda if dɛn fɛn am gilti naw, ɔmɔs years i go go fɔ? Wɛl, wi de kam luk insay da wan de as wɛl. Plɛnti tɛm de we mi ɛn yu de sɔpɔt tu difrɛn pɔlitikal pati we wi kin mit ɔp, wi kin lɔng fes pan wisɛf. Wi langa langa sɔk tit na wi kin lɛf. Ɛn sɔntɛm de, wi lɛ go bad bad kɔs dɛn. In ɔda tɛm dɛn, wi kin as wɛl disayd fɔ fɛt wisɛf. Wɛl, as dɛn go du mass memorial fɔ Kandeh Kolleh Yumkella in wɛf, wi si usay Caretaker Bio ɛn di fɔs tɛm APC flag bearer Samura Kamara, dɛn kɔmɔt insay chɔch togɛda. Bɔt wan fɔni tin de we mi, a nɔ no if na mi wan kɛch am o, bay di tɛm dɛn de skata kɔmpin, a si wan pɔsin drɔ in an kwik wan kɔmɔt na in kɔmpin an. No wahala, wi de kam luk insay da wan de as wɛl. Insay Tambaka Chiefdom. Naw, ɛnti wi bin si nɔto strenj tin dis igen. Ɔ di ɔda pipul dɛn kin se nɔto strenj tin dis igen. polisman dɛn, sojaman dɛn, fɔseka wan paramawnt chif we dɛn de kɛr go na Tambaka chifdɔm, dɔn mek dɛn dɔn go yuz bulɛt pan dɛn yon pipul. Tu lɔs dɛn layf ɛn bɔt fayv ɔda wan dɛn bin ɛnd ɔp fɔ go na siriɔs sik kɔndishɔn. Ɛn wi si ɔda wan dɛn as wɛl we dɛn kɛr go ɛn go lɔk dɛn frɔm di Kamakwie Police Station to di Makeni prizin. Wi de kam luk insay ɔl ɔf dɛn tin dɛn ya so fɔ yu insay di program. Wan mɔ tɛm, mi nem na Sembe Pierre, di freedom fighter. Wɛl, wi bigin wit di wan we wi kɔl pipul. Ɛn naw yu dɔn si se pipul dɛn gɛt bɔku tin dɛn we dɛn gɛt fɔ tɔk bɔt pipul dɛn. Bikɔs pipul stolin pipul prɔpati, pipul dɛn we dɛn de bay am, dɛn de sɛl am bak to pipul dɛn. Pipul dɛn, pipul dɛn. Pipul dɛn. Dis na pipul dɛn. Pipul dɛn. Pipul dɛn. Pipul dɛn. Dis na pipul dɛn. Pipul dɛn. Purchase your tracks today. Pipul dɛn. Pipul dɛn. So bikɔs dɛn dɔn gɛt mɔni, udat dɛn wan chalenj na gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt. Chalenj gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt. Chalenj gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt. Chalenj gɔvmɛnt. Purchase your tracks today. Gɔvmɛnt. Chalenj gɔvmɛnt. Stolin pipul prɔpati. Pipul dɛn. Stolin pipul prɔpati. Pipul dɛn. Purchase your tracks today. Stolin pipul prɔpati. Pipul dɛn we dɛn de bay am, dɛn de sɛl am bak to pipul dɛn. Dɛn wi dɔn se, dis na pipul dɛn. Dis na pipul dɛn. Pipul dɛn. Pipul dɛn. Pipul dɛn. Dis na pipul dɛn. Purchase your tracks today. Pipul dɛn. Pipul dɛn. Pipul dɛn. So bikɔs dɛn dɔn gɛt mɔni, udat dɛn wan chalenj na gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt. Chalenj gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt. Purchase your tracks. Chalenj gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt. Chalenj gɔvmɛnt. Gɔvmɛnt. Chalenj gɔvmɛnt. Stolin pipul prɔpati. Pipul dɛn. Purchase your tracks today. Stolin pipul prɔpati. Pipul dɛn. Yɛs, stolin pipul prɔpati, pipul dɛn. The approaching vehicle was coming. Anyway, as yu de kam, nɔ fɔgɛt fɔ it fɔ wi di layk bɔtin. Ɛn wan we we yu kin yuz fɔ sɔpɔt wi, fɔ bato wi, na fɔ chɛk awt wi kɔmɛnt sɛkshɔn na Facebook, ɛn dɛn, sɔri, na YouTube ɛn Facebook, pliz. Yu kin bi mɛmba, yeah, ɔf wi program, yeah. So yu kin sɔbskrayb to wi na Facebook as wɛl. Wi dɔn introdyus di sɔbskrayb bɔtin. If yu go na Facebook, yu go si am de. Dat we na fɔ we yu go ebul fɔ de bato wi smɔl smɔl wan fɔ lɛ wi kip wi di chanɛl going, oke? So i de na Facebook rayt rayt naw, di sɔbskrayb bɔtin. So yu kin prɛs di sɔbskrayb bɔtin ɛn dɛn yu kin ebul fɔ de sɔpɔt wi ɛvri mɔnt. Wɛl, wetin go bi yu bɛnifit? Wi go aprishiet yu. Wi go gɛt fɔ si yu we sɔbskrayb, wach yu nem, ɛn dɛn wi as wɛl gɛt fɔ de tɛl yu tɛnki. Na ya so, yeah, fɔ di bato wi, bato wi. Oke? Bifo wi go insay ɛni siriɔs sɔmtin, wi gɛt a kwɛstyɔn. Ɛn dis na a kwɛstyɔn we a nid yu fɔ ansa bikɔs i vɛri, vɛri impɔtant. A no se we wi bin vot in Kiateka Bio, wi bin vot am fɔ lɛ i kam ɛn du a lɔt ɔf tin dɛn fɔ wi. Wɛl, i bin se in wan gren nɔ ebul fɔ du dɛn tin dɛn de. So wetin i du? I chuz fɔ apɔynt difrɛn pipul dɛn na difrɛn pozishɔn fɔ lɛ dɛn ɛp am fɔ wok. Bɔt wi fɛn awt sɔmtin se tin dɛn de go ɔn we wi nɔ ebul fɔ ɔndastand wetin na di rial prɔblɛm. Bay di we, dis man we de in di bɔtul grin kɔlɔ, na so dɛn kin kɔl am, ɛnti? Dis man na di Minister of Agriculture. Bɔt wet o, dis man ya so, i tan lɛk se instɛd ɔf di wok we dɛn apɔynt am fɔ, i gɛt wan ɔda asaynmɛnt we na in in gud pan mɔ. Dis man, i lɛk fala fala pas ɛni ɔda minista we a sabi. Ɛn if i nɔ fala Caretaker Bio tide, i de fala Fatima. Wan tɛm bin de we Fatima bin de du wan TikTok vidio we pipul dɛn de kam, i put di kamɛra so pipul dɛn de kam de dans, de mek so. Dis na bin wan ɔf di pipul dɛn we bin rili de dans biɛn Fatima. Ɛn nɔto de nɔmɔ, wi fɛn ɔt se ɛni say we Fatima de go in and out of the country, dis man de biɛn am. Bɔt interestingly, di wok we Fatima kin go fɔ nɔ gɛt ɛnitin fɔ du wit agriculture. Bɔt dis man ɔlwez de palaboret, de pas pas biɛn dis patikyula uman ya. So a de wɔnda if in portfolio dɛn dɔn ad fala fala de. Bikɔs a nɔ ebul fɔ ɔndastand wetin na in rial, rial, rial job description. Sɔntɛm wi nɔ no, sɔntɛm dɛn bin ebul fɔ ad am de. Bikɔs wan tin we mi no, if yu sabi yu wok, a tink yu de pe atɛnshɔn pan wetin yu de du. Mi brɔda ɛn sista dɛn, lɛ wi bi ɔnɛst, apart from the fact that the Minister of Health, yu no, i gɛt a professional background, i kɔmɔt frɔm say we dɛn enlighten. Lɛ wi bi ɔnɛst, yu ɛva si i de pas pas ɔl arawnd if da patikyula jɔb de nɔ gɛt fɔ du wit in eria, in ministri? Yu de si am de pas pas? Nɔ, bikɔs i gɛt sɔntin na in ed. Ivin if Caretaker Bio sak am tide, i de go bak usay i kɔmɔt. Bɔt sɔm pipul dɛn nɔ rili gɛt jɔb. Nɔ fɔgɛt bɔt dis. Alpha Wurie, we na di Minister of Tertiary Education so, yu si i de pan pas pas pas. Nɔ luk nɔmɔ sɔm pipul dɛn we sober-minded, we no wetin dɛn de du, we tink se dɛn sabi dɛn jɔb ɛn dɛn dɔn ivin wok bifo Caretaker Bio tink fɔ kam wok. We yu de si Caretaker Bio dɛn de pas pas, if da patikyula waka waka de nɔ gɛt fɔ du wit dɛn yon ministri ɔ dɛn wok directly, yu nɔ go si dɛn de. Di onli tɛm yu go si dɛn, sɔntɛm if na SLPP gɛt biznɛs, of course na dɛn pati, dɛn go go de. Of course, dɛn go go ɛn du ɔda tin dɛn. Bɔt wet o, dis man sɛf, a bin si dis biɛn tɛm, da ɔda man we de luk insay dɛn fek rizɔlt biznɛs, dɛn fek satifiket, bin de tɔk bɔt am. So sɔntɛm i de tray fɔ difɛnd insɛf. Wɛl, i jɔs gɛt fɔ lay bɛlɛ fɔ protɛkt in jɔb. Bikɔs ɛnibɔdi we no in wok, we no se i gɛt in wok bikɔs i dizav am, i nɔ gɛt in wok bikɔs ɔf in lay bɛlɛ, i de pe atɛnshɔn pan wetin i de du. Bɔt dis man, dis man, una go dɔn si di vidio we a de tɔk bɔt. Nɔto in nɔmɔ. Ɛni say we Caretaker Bio de de, ɛni say we Fatima de, if Fatima se lɛ wi dans, i de dans. I nɔ kia o. Ɛnitin we Fatima se lɛ dɛn du, i rɛdi ɛn i de de, i de de nɔmba wan pan da patikyula aktiviti de. Wɛda gud ɔ bad o, wans na Fatima kɔmand, i de go am. Wans na Fatima se, shu, i de go. A wɔnda wetin na di rial job description of dis man. Bikɔs as far as a kɔnsan, di agriculture we wi dɔn spɛn plɛnti millions of dollars pan, di Tomabom, di dis ɛn dat, dɛn tractorization we wi bin de tɔk bɔt, dɛn traktɔ, dis ɛn dat, dɛn mashin dɛn we dɛn kam wit, se fɔ wetin? Na wetin de apin? I dɔn lɛf in rial jɔb we i de du, i de pan fala fala o. I de fala fala gbɛt. Ɛnitin, na touch me and move, or touch me and follow. Ɛnitin we Fatima se, hey, I'm with you. I'm with you. Na go dat. Pa, yu nɔ gɛt wok fɔ du? Mi, if yu na mi, mi papa fɔ dɔn disown yu, ɛn? Bikɔs yu na rial embarrassment. A rili nɔ no wetin na in prɔblɛm. Bɔt stil, ɛnitin, nɔto mi gi am jɔb, bɔt di tin nɔmɔ we mi no, na wi ɔl mɔni dɛn de yuz fɔ pe am. So a nɔ no us rayt pat we, ɔ wetin dɛn rili tɛl am se na in fɔ de du. Wɛl, sɔntɛm na in jɔb i de du, lɛ a nɔ kam put mɔt pan tin we a nɔ ebul fɔ sabi, bikɔs i go fayn fɔ lɛ a no satin tin dɛn bifo ɛva a de kam awt ɛn tɔk. Wɛl, as wi de tɔk bɔt dis ishu, ɛn a bin dɔn ple fɔ yu pipul dɛn, wan ɔda midia pɔsin insay pipul in cabal. Insay pipul in cabal. Di midia pɔsin fɔ di polis na Kambia Distrikt. A wɔnda usay dɛn tren am. A rili de tray fɔ imajin usay dɛn rili tren dis patikyula man. Wi go gɛt fɔ luk at dis patikyula tin ɛn no wetin de apin. Bɔt wi fɔ no usay dɛn tren am. Wi rili nid fɔ no usay dɛn tren am. Bɔt bifo wi go intu dat de, a tink wi go rili nid fɔ no usay dɛn tren am, ɛn wetin na di mistek we i mek? Wetin na di prɔblɛm we i dɔn kɔz? Da wan de wi nid fɔ no, bikɔs na onli, a min na onli we wi no bɔt da patikyula tin de, wi go ebul fɔ no se dis na di tins dɛn we i dɔn du. In the meantime, rilaks. A de kam bak jɔs naw. Yu no se plɛnti pipul nɔ gɛt fɔ vot di tɛm fɔ ilɛkshɔn? Nɔto bikɔs dɛn nɔ want fɔ vot o, bɔt na bikɔs ɔf dis simpul mistek we a de kam tɛl yu bɔt so, na in go mek plɛnti pipul nɔ vot. Rayt naw, as di Electoral Commission Salone dɔn pul di det fɔ vot ɛn fɔ rɛjista, plɛnti pipul jɔs de yagba ɛn de rɔsh go du tins dɛn as dɛn de tɛl dɛn fɔ du. Bɔt e, mɛmba se rɛjistreshɔn, a min di vota rɛjistreshɔn, de bigin frɔm the 3rd of September to the 4th of October 2022. Da wan de na nɔmba wan stɛp we go gi yu garanti se yu go vot. Bɔt if yu mek mistek durin dis tɛm, yu nɔ go gɛt fɔ vot. Ɛn na tin dis we pɔsin nɔ go ebul fɔ ɛp yu pan. Wetin dis min? I min se nɔ ɛva, nɔ ɛva rɛjista na di eria we yu de wok, du biznɛs, ɔ we yu de go skul. Yu no wetin mek? Yu nɔ no. Sɔntɛm di tɛm fɔ di ilɛkshɔn, dɛn go se pɔblik transpɔt nɔ fɔ rɔn. Dis na big chalenj fɔ yu. Mɛmba o, if yu tap na Calaba Town ɛn dɛn yu de wok na Lumley, aw yu go ebul fɔ go ɛn vot na da say de? Yu go ebul fɔ waka? Di ansa na nɔ. So, nɔ mek da mistek de. As dɛn blo di wisul we dɛn se, e, tide na di 3rd of September fɔ bigin di vota rɛjistreshɔn, duya, duya, tray by all possible means fɔ rɛjista na di sɛnta we de nia yu os. So di de we dɛn go se fɔ votin, wɛda motoka de o, motoka nɔ de o, nɔto yu biznɛs. Yu de go saful na mɔnin, vot, ritɔn bak na yu os. So yu si, if yu mek dis mistek, di pɔsibiliti go de se yu nɔ go vot 2023. So wetin na dis yagba naw? Fɔ se mi pati go kɔntinyu fɔ de na pawa, ɔ mi pati go ritɔn na pawa if a nɔ ebul fɔ vot? Yu wan vot de chenj di ol sityueshɔn. Indid, yu wan vot gɛt fɔ chenj ɛvritin. Nɔ fil se, o, mi wan vot, i nɔ go chenj natin. I gɛt bɔku tin fɔ chenj. Na wan, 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 wan. Dɛn se milyɔn mayl de bigin wit wetin? Wan futstɛp. Da wan we yu de tek so, wan. Na wi dɔn si o, na yu bigin, lɛ a go bak. Se yu tek ɔmɔs? Dɛn se wetin? Smɔl smɔl drɔp ɔf wata, na in de mek wan big big oshɔn. So yu vot, i vɛri, vɛri, vɛri impɔtant. So plis, nɔ tek am se, a, wetin mi de go rɛjista fɔ, we dɛn nɔ valyu mi vot. I valyu, bra. Nɔ misinterpret ɔ disiv yusɛf. I valyu, i rili, rili valyu. Wɛl, a bin de tɛl yu naw bɔt dis patikyula midia sɔmbɔdi. Intrɛstinli, di tɛm we wi na bin jɔnalist, dɛn gɛt wan tin we dɛn de tich wi. Satin tins dɛn de, yu jɔs nɔ de sho am to di pɔblik. Yɛ, yu gɛt ɛtiks we yu fɔ fala. Satin pat dɛn de, satin tins dɛn de we yu nɔ de sho. Lɛk, we pan pikin biznɛs sɛf, yu gɛt di ej we yu nɔ fɔ sho am atɔl, yu nɔ fɔ sho in fes. Yɛ, we pɔsin dɔn day, fɔ ɛgzampul, yu gɛt satin pat dɛn de we yu nɔ nid fɔ sho di pɔblik. I unethical. Wɛl, dis patikyula pɔsin we de na di Salone midia tim, Salone polis midia tim na Kambia, bin du sɔntin we bit mi imajineshɔn. Wɛl, a nɔ want fɔ bi lɛk am. So wetin a du? A stil di pikchɔ. Yɛ, bɔt yu go lisin. Tek am naw se ɛnitin we yu yɛri i tɔk, na da pikchɔ de na i sho. Ɛn i rili, rili disgres ɛn ɛmbaras da patikyula pɔsin de. Bɔt lɛ wi wach, lɛ wi lisin di ishu, bikɔs di ishu sɛf we i tray fɔ kam awt wit i vɛri sɛnsitiv. Bikɔs at the end of the day, wi fɛn awt se sɔm yɔŋ pipul dɛnsɛf bin go ɛn bɔn os fɔseka da wan de. Dis dɔn apin bɔt 2 wiks ago. Bɔt stil, wi fil se i impɔtant fɔ lɛ wi tɔk bɔt am. Lisin to dis vidio we dɔn tɔn ɔdio naw. Wi de kam bak jɔs naw. Fambul dɛm, una gud ivin. Mi na Claudius Moses Gray, Information Officer, Kambia Police Division. Wi gɛt distress call ɔf wan let man we wi kam na wan swamp we wi mit in bɔdi ledɔm. Wi nɔ akchuali no wetin du am. As you can see, wi de na di scene of crime naw. A de wit di local unit commander, CSP, Mr. Abubakar Magona. wit sɔm sikyuriti pasɔnɛl dɛn, ɛn ɔlso di Office of the National Security Coordinator insɛf de wit wi ya rayt naw, ɛn wi gɛt sɔm siniɔ pasɔnaliti dɛn, ɔl de na di sin ɔf kraym. Wi nɔ akchuali no wetin kɔz di dɛt, ɛksɛpt di mɛdikal dɔktɔ go kɔnfam dat to wi. As yu kin si dat di yɔŋ man dis ledɔm na a swampy eria, nekɛd wan, ɛn ɔl ova brush de na in fes. Yɛs. We akchuali rizɛmbul lɛk to se dat bit dɛn bit am ɔp, bɔt wi nɔ akchuali no rili. Dis tin apin insay Kambia Distrikt. Na wan say we dɛn kɔl Hotel Moria, at di bak ɔf Hotel Moria, insay Kambia Tɔŋ. Tide na Tyusde, di 5th of July, 2022. As yu kin si, di lokal yunit kɔmanda sɛf de na di sin ɔf kraym. Di tɛm we dis tin apin na 6:30. Wi de tray fɔ kɔnve di bɔdi naw na Kambia Gɔvmɛnt Ɔspitul fɔ du postmɔtɛm fɔ no akchuali wetin lid to in dɛt wan. Claudius Moses Gray, Information Officer, reporting live from Kambia District. Ɔrayt. So dis na bin di sityueshɔn, ya. As yu kin si, na a swampy eria. Wi chuz fɔ stil di pikchɔ jɔs usay pipul dɛn sidɔm, bikɔs nɔmba wan, da kayn vidio de, a no se most ɔf una dɔn si am. Ya, if sɔm pipul wach am, i nɔ go fayn atɔl. Nɔmba tu, yu de tray fɔ bring awt a sin. Yɛ, wi ɔndastand. Bɔt as a profɛshɔnal midia sɔmbɔdi, da we aw yu vidio di pɔsin, te yu go to in difrɛn pat dɛn, yu vidio ɔl ɛn sprɛd am awt na di midia, dat de sɛf na sayba. Bikɔs yu tek sɔmbɔdi in vidio in as mɔch as i dɔn go. Bɔt a tink se as a midia, tu pozishɔn na yu ol, tu pipul dɛn we nid fɔ no bɛtɛ dan ɛnitin. Nɔmba wan, yu na polisman, yu nid fɔ no wetin i min fɔ tek vidio ɔf sɔmbɔdi ivin we i dɔn day. Nɔmba tu, yu na midia sɔmbɔdi, yu nid fɔ fala di ɛtiks. So fɔ jɔs go yu vidio di pat, i jɔs tan lɛk fɔ se na ɛni ɔda pɔsin we go jɔs tek in smatfon, i bigin vidio, vidio. I nɔ no, as fa as i kɔnsan, i jɔs want fɔ mek pipul dɛn no se na in fɔs vidio. Bɔt dis wan difrɛn. Yu na profɛshɔnal. We yu de du sɔntin we na profɛshɔnal, yu gɛt fɔ mek shɔ se yu pas yu infɔmeshɔn profɛshɔnali. Bɔt da kayn we de aw yu du so, it's like yu yon kraym, i wɔs pas di wan dɛnsɛf we mek i ledɔm na da swamp ples so. Bikɔs yu naw, yu bring am awt, yu disgres am, yu ɛmbaras am. In fakt, yu mɔlɛst in fambul dɛn. We i vɛri, vɛri, vɛri bad. As a polis ɔfisa ɛn as a midia praktishɔna, yu fɔ no bɛtɛ dan dis. Nɔ tek am pasɔnal, a de tray fɔ kɔl yu atɛnshɔn bikɔs yu na di midia pɔsin ɛn dɛn say dɛn de Kambia, plɛnti tin dɛn de apin de. So let this be as an example, ɔ lɛ i bi wɔnin se wɛnɛva yu de go awt fɔ vidio, a no se na yu wok yu de du, bɔt we yu de go awt fɔ vidio sɔntin lɛk dat, mek shɔ se yu protɛkt di pɔsin. Ya, in fes bɛtɛ. Yɛ, wi nid fɔ si in fes, usay dɛn damej am. Bɔt bikɔs di gay nɔ wɛr klos, di bɛst tin yu fɔ bin dɔn du fɔ kɔva am, wi ɔl no se na swamp i ledɔm. Kɔva in bɔdi, ɛspɛshali dat in patishɔn de we kɔl am an. Yɛ, kɔva am ɛn dɛn yu vidio. So yusɛf sɛf dɔn put digniti to da patikyula bɔdi de. Bɔt as fa as a kɔnsan, as frɔm wetin mi si, yu yon kraym luk wɔs pas di wan dɛn we mek i ledɔm usay i ledɔm so. So duya, duya, nɛks tɛm we yu de go awt fɔ mek shɔ se yu vidio ɔ du tin dɛn we gɛt fɔ du wit yu jɔb, duya, mi brɔda, mek shɔ se yu du am. Lɛ wi no se dis na pɔsin we kɛri tu pozishɔn, midia pɔsin ɛn polisman at di sem tɛm. Duya, wi want fɔ lɛ yu du dat de fɔ di nɛks tɛm, oke? Yu tray, bɔt yu nɔ du wɛl. Bikɔs yu du wɛl, yu tray fɔ lɛ wi gɛt infɔmeshɔn. Yu nɔ du wɛl bikɔs yu misbiev pas di wan dɛn we mek i ledɔm yanda. Tek not, ya? Wi go de wach. Di program we yu wach rayt naw, Dis Na Wi Yard on YouTube and Facebook, oke? If yu jɔs de jɔyn wi, nɔ fɔgɛt fɔ layk ɛn shia di program. Thank you very much. Wɛl, wi stil de insay polis, bɔt dis tɛm arawnd, wi de go insay di polis ɛn di militri. Wɛl, wi dɔn de no se di we aw tin de apin, Makeni Tombo, Pademba Road, di polis ɛn di sojaman dɛn, na dɛn dɔn tɔn kanka wɔm pan pipul dɛn. As smɔl tin apin so, dɛn dɔn kɔk, dɛn pul triga. As smɔl tin apin so, dɛn dɔn kɔk, pul triga. Wɛl, a de wɔnda naw wetin rili, rili de apin insay Tambaka chifdɔm. A de kam akchuali rid fɔ yu sɔmtin. A de kam akchuali rid fɔ yu sɔmtin. Bɔt fɔs, a wan lɛ wi gɛt di fawndeshɔn. Insay palimɛnt, bifo dis tin apin na palimɛnt, di vɛri de in di mɔnin, wi gɛt vɛri distrɛs kɔl. Usay sɔmbɔdi kɔl wi ɛn tɛl wi se, e, dis tin na in de apin rayt, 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 rayt naw. 2 dez ago, insay Tambaka chifdɔm na Karene distrikt. I se di polisman dɛn, di sojaman dɛn de ɛskɔt di paramawnt chif. Wɛl, dɛn go ɛn gɛt sɔm edat na rod. Bay di tɛm di mara, dɛn dɔn put tu pipul dɛn dɔŋ, ɛn dɛn damej ɔda wan dɛn. Wɛl, interestingly, dis patikyula pɔsin we na paramawnt chif, na bin polisman bifo i bikɔm paramawnt chif. So yu nɔ no mɔ naw aw bɛst dɛn kin protɛkt am ɛn kin se wi nɔ de tek nɔnsɛns frɔm ɛni blɔdi sivilian. Na so dɛn kin tɔk am. As dɛn de tren dɛn so we dɛn de kɔmɔt, dɛn se, "Naw yu difrɛn, yu nɔto blɔdi sivilian." Yu no wetin dat de min? Nɔ tek nɔnsɛns na dɛn an. Dat na di wɔd we dɛn de gi dɛn. Whereas ɔda say dɛn, dɛn gɛt difrɛn sivilayzd wɔd we dɛn de gi dɛn. Bɔt wi, na di ɔda wɔl apat. So wetin wi de du fɔs, lɛ wi go insay palimɛnt ɛn lisin to dis ɔnɔrebul mɛmba ɔf palimɛnt as i bin de mek in kes with regards dis, ɛn wi de kam naw ɛn rid to yu di ful ditel ɔf ɛvritin. Yɛ? Wi de kam bak jɔs naw. Mr. Speaker. Yeah. Yeah, Mr. Speaker, as I'm talking to you, and by extension the entire House, there is another military brutality at Tambaka Chiefdom. Another military brutality at Tambaka Chiefdom, constituency 063, Karene District. Yesterday, a number of military officers accompanied the paramount chief-elect. Then later on, according to information reaching me here, that a truckload of these military personnel attacked a village called Yana in that chiefdom. And this morning also, another village was also attacked. So as I'm speaking, we have confirmed one person dead in the person of Sise, one Sise, Fasile Sise. Another four people have sustained injuries, and one of them is presently in critical condition, Mr. Speaker. So I am appealing to this House and your good office to kindly intervene, because I'm getting information by midnight today, they are planning to go and attack the chiefdom headquarters town of Fintoya. So it is my firm conviction with a reasonable sense of confidence, if we intervene at this moment, I think we are going to reverse that situation, that ugly situation. Tambaka, this is the second time we are placed under military brutality. Thank you, Mr. Speaker. Which kayn trɔbul dis wan? Rili, rili siriɔs. Na wan yɔŋ bɔy a de tɔk bɔt so we na Molai, we dɛn stab stab am, dɛn chuk chuk am. In frɛn, wan ɔf in frɛn we na Molai. Na in de ya so naw, a tink in sabi insɛf ɔlrɛdi. Bikɔs dɛn de pan kɔt mɔ peshɛnt dɛn frɔm Yana we dɛn dɔn damej, we dɛn kil sɔm man dɛn fara. Rayt naw, i de tray dɛn, so dɛn jɔs ivin de tɛl am se wan yɔŋ bɔy de bak we dɛn dɔn bit, dɛn dɔn kil am. Rɔfli. So i nɔ rili, rili izi o. I nɔ izi. Fe, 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 mi brɔda, walai. Oke, so na di sityueshɔn da wan de, Tambaka Chiefdom, insay Karene Distrikt. Oke, na di sityueshɔn da wan de with regards to, wɛl, di ɔpdet to da wan de, i dɔn akchuali pas di nɔmba wan pɔsin we dis patikyula ɔnɔrebul bin de tray fɔ tɔk abawt. I dɔn akchuali pas wan. Oke, so as wi de tɔk so rayt naw, wi gɛt abawt tu pɔsin we dɔn kɔnfam, tu pɔsin we dɛn kɔnfam se dɔn day, ɛn dɛn yu gɛt fayv pipul dɛn we siriɔsli damej frɔm, it's either chuk, it's either gunshot or whatever. Fayv pipul dɛn. Dɛn yu gɛt siks pipul dɛn we dɛn arɛst. Siks we dɛn arɛst frɔm di fɔs arɛst dɛn, dɛn kɛr dɛn go na Kamakwie Police Station. Frɔm Kamakwie Police Station, dɛn leta ɔn tek dɛn to anɔda, wetin naw dɛn de na pad, aw yu kɔl am? Makeni, Makeni. Dis na di sityueshɔn wit Tambaka. Wɛl, naw, dis na tu vilej. Tambaka, sɔri, Yane, kɔmɔn, aw dɛn kɔl am? Yana wit wan ɔda vilej, na dɛn akchuali gɛt ishu. So dis paramawnt chif, ɔf kɔs, as fa as wetin dɛn kɔnsan, dɛn impoz am ɔn di pipul. So di pipul dɛn na Yana nɔ gladi fɔ dat. Dɛn nɔ gladi fɔ dat atɔl. We dɛn de kam wit di paramawnt chif, go pas wit am rayt insay Yana, dans ɛn ɔda tin dɛn, dɛn ɔda pipul ya so dɛn vɛks. Dɛn vɛks, kɔnfyushɔn kɔmɔt de. Dis kɔnfyushɔn we kɔmɔt de, polisman ɛn sojaman dɛn de de. Instɛd ɔf dɛn ebul fɔ kam di sityueshɔn, instɛd wetin dɛn du? Dɛn opin layv bulɛt, faya pipul dɛn, yu no, tu lɔs dɛn layf, siriɔsli injɔd fayv ɛn ɔda pipul dɛn. Wɛl, dis nɔto di fɔs tɛm, akɔdin to wetin wi de gɛt. Dis nɔto di vɛri fɔs tɛm we dis tin dɔn de apin. Bɔt fɔs, wetin wi go du, lɛ wi wach dis patikyula post we, aw yu kɔl am? We Sierra Loaded dɛn du. Na a post we Sierra Loaded dɛn du. Oke? So wi go kam wach dis post. Yɛ, lɛ wi si. Bɔt egen, wach dis ɔda post first of all. A jɔs sho yu dis kwik wan first of all. Jɔs wach. Dis wan na Politico. Lɛ yu fil, lɛ yu jɔs gɛt di kɔnfameshɔn ɔf ɔl wetin wi de se. Politico kɔnfam egen se tu day afta we amd atak insay Tambaka. Oke? Armed attack inside Tambaka. Two people has been reported dead and five others injured after a confrontation between the local and security personnel at Yana village in Tambaka chiefdom, Karene district. So dis besikali na wetin a bin de tray fɔ tɔk abawt tu, besikali we dɛn kil, ɛn dis gɛt fɔ du wit di sojaman dɛn, na dɛn akchuali opin di bulɛt. So dis na di Sierra Loaded dɛn yon post. Lɛ wi rid ɛgzaktli wetin Sierra Loaded dɛn se. Lɛ yu si ɛgzaktli aw di sikyɔriti fɔs dɛn de andul pipul dɛn wɛnɛva smɔl wahala de. Lɛ wi si. Dɛn se two people have been reported dead and five others injured after a confrontation between the locals and security personnel at Yana village in Ibrahim Kamara, representing 063 in Karene. Ɔrayt, so lɛ wi si sɔntin kwik. Dɛn se updating the House of Parliament on the issue. The lawmakers claim that incident occurred on, dis na besikali wetin da man bin tɔk jisnɔ na palimɛnt, na in i de tray fɔ tɛl yu so. Oke? So dɛn se chiefdom accompanying, lɛ wi rid am ɛgzaktli, wi si. This year, he later informed Politico that, oke, lɛ a tek am bak, lɛ a nɔ gɛt misɛf miks ɔp. Dɛn se updating the House of Parliament on the issue, lawmaker claim the issue occurred on the 12th and 13th of July. Dat na dis fyu dez ya, 2 dez ya so. Yɛ, this year. He later informed Politico that security forces led by the military were in the chiefdom accompanying the newly elected paramount chief. Dat na PC Kandeh Bamba the 11, a former police officer, and later he got a report of an attack on the people from a rival village of the newly elected paramount chief. Yɛ? So, in other words, di say usay dis chif sidɔm bin, dɛn gɛt dɛn yon vilej we dɛn naw kam atak dis ɔda vilej, di tɛm we dɛn de pas di dans dans ɛn ɔda tin dɛn. Yu no, we dis de sɔpɔt dis, dis de sɔpɔt dis. Lɛf de pul int ɛn ɔda tin dɛn te prɔblɛm kɔmɔt de. So yu si naw, a lɔt ɔf pipul dɛn ɛn ɔl di wan dɛn we sɔsten injuri na frɔm Yana vilej. Na de dɛn kɔmɔt, akɔdin to na dɛn lɔs layf, na dɛn damej ɛn ɔda tin dɛn. So dis besikali de spik to di nɔmba ɔf unprofessionalism egen with regards with polis ɛn militri ɔfisa dɛn. Ɔf kɔs, i nɔ strenj. Wi dɔn ivin si militri ɔfisa, as lɔng as yu nɔ de sɔpɔt di eria we dɛn de, dɛn go kam agens yu pɔblikli. Dɛn nɔ kia wetin pipul dɛn se. Dɛn go tɔk wɔd dɛn agens. Ɔf kɔs, wi dɔn de si naw i vɛri klia with regards political issues. Naw, chifdɔm, More especially when dis wan, di pipul dɛn fil bitter that di caretaker impose, yu no, sɔmbɔdi na dɛn yon chiefdom, we dɛn nɔto in na di rayt pɔsin we bin sɔpoz fɔ de de. Dɛn impose am according to them, so dɛn fil aggrieved, okay? So he said the other village had earlier petitioned. Dis again, wan tɛm bin de we sɔmbɔdi bin de kɔl wi ya with regards dis patikyula pɔsin, se dɛn petition di paramount chief. Wɛl, di kes go na kɔt. I nɔ te sɛf. In fact, dɛn nɔ ivin sidɔm pan di kes wetin sɛf. Dɛn discharge am, se di ɔda vilej we kɛr go dis patikyula issue na kɔt, dɛn rɔng. We na ya na. So, case closed. Natin nɔ kɔmɔt biɛn de. Naw, dis de speak volume bikɔs wi ɔlrɛdi no se udat na true Sierra Leonean, na in na SLPP, ɔ SLPP na di only true Sierra Leoneans dɛn. So ɛnibɔdi we dɛn gɛt interest ova dɛn yon kes, na dɛn nɔ de pas na polis. I nɔ de pas na kɔt. I nɔ de pas no say. In fact, no lɔ nɔ de we de chalenj dɛn. So dis na di tin, ɛn di pipul dɛn bin very, very mad on dis kayn situation. Fɔ lɛ yu gɛt a whole caretaker de tek say. Yu gɛt di polis ɛn di military de tek say. We tu pipul dɛn de fɛt, tek kia ɔf dɛn tu. Bɔt yu nɔ go opin gɔn pan di wan ɛn dɛn yu lɛf di ɔda wan. Arɛst di ɔda wan ɛn lɛf di ɔda wan. Of course, wi no usay dis gɛt fɔ ɛnd with regards di wan dɛn we dɛn dɔn arɛst so rayt naw. If dɛn nɔ tek tɛm, a fil se di wan dɛnsɛf we de rayt naw in critical condition, dɛn de wet fɔ dɛn. As dɛn dɔn so, dɛn gɛt fɔ arɛst dɛn wan bay wan. Lɛ wi si, lɛ wi kɔntinyu fɔ wach. Dis na di injustice we de go ɔn rayt naw in di kɔntri. Lɛ wi lɛf di MP bikɔs di MP bin actually dɔn tɛl wi insay da video, oke, bɔt wetin ɛn wetin de apin. Bikɔs as far as wi concerned, pipul dɛn de rayt naw we de in critical condition. So naw lɛ wi muv ɔn to anɔda tin. Dɛn se, however, a statement from the Sierra Leone police. Naw, i very important fɔ lɛ yu lisin naw wetin di Salone polis gɛt fɔ se with regards dis patikyula issue. Dɛn se issue from the Sierra Leone police, yeah, indicated that the security personnel led by the provincial secretary. Can you imagine? The security personnel, yeah, led by the provincial secretary of Northwest Region, yeah, ɛn we dɛn kɔl Prince Soriba and other stakeholders went to escort. So of course, yu dɔn si wetin dat min. If yu gɛt a provincial secretary, yu gɛt ɔda big pipul dɛn, yeah, we go fɔ escort da pɔsin de. Of course, yu no se di heavy hand gɛt fɔ tɔn to di ɔda pat. Dɛn nɔ gɛt fɔ trit dɛn equally. Ivin we dɛn go insay Yana, dans ɛn du ɔda tin dɛn, yeah, fɛt di pipul dɛn. Bɔt yu nɔ go kam sing pan wi, yu nɔ kam pul it pan wi, wi nɔ tɔk. We wi tɔk naw, fɛt kɔmɔt. We wi fɛt kɔmɔt, se naw, of course, yu no usay di arrow tɔn. Yu dɔn si naw di bad part of everything. Yeah? Lɛ wi kɔntinyu fɔ si. So we dɛn go fɔ go escort di tin, dis patikyula paramount chief na di chiefdom, wit in chiefdom authority dɛn, yeah, we in wetin dɛn kɔl am, Santander towns as protocol. So basically, di protocol we dɛn de du na fɔ mek shɔ se dɛn escort dan de. Dat na normal paramount chief protocol. So dan de bin kam mek dɛn pipul ya so kam gɛt clash bitwin dɛnsɛf. Okay? But they met a strong resistance from the people. So yu si, we dɛn de go upon di allegation, upon di sing sing ɛn ɔda tin dɛn, di Yana pipul dɛnsɛf nɔ lɛf am gi dɛn. Dɛnsɛf tɔk. We dɛn tɔk naw, polis tɔn pan dɛn. So fɔ dɛn in di polis, dɛn se di pipul dɛn, bikɔs dɛn de kam pas, dɛn pipul dɛn de put strict ɔ tough ɔ strong resistance. Ɛn wetin di polis ɛnd ɔp fɔ se? Di polis se di pipul dɛn blɔk di rod, put ɔda tin dɛn. Oke, dɛn blɔk di rod, put tin dɛn we nɔ sɔpoz. Lɛ a rid di exact word we dɛn se. Yeah, dɛn se, but they met strong resistance from the people with unauthorized roadblocks mounted and sharp objects placed on the road so as to stop the free movement of vehicles. So na dis dɛn du. Lɛ wi tek am se dɛn du da wan de. Oke, wetin di polis du? Dɛn se the statement said after the unveiling ceremony, the team. So afta we dɛn se dɛn dɔn blɔk di rod, dɛn bin ebul fɔ pas. Bɔt we dɛn dɔn go, dɛn dɔn unveil, dɛn dɔn prizɛnt di paramount chief to in pipul dɛn. Dɛn di ɔda pipul dɛn bak bin de tray fɔ ritɔn. Lisin o, dɛn se the team, which comprised the district security coordinator of Karene and security forces, was again attacked by the inhabitants Yana village. So yu si, di polis se Yana go atak di sikyɔriti. Bɔt di kwɛstyɔn naw na, di sikyɔriti pipul dɛn, dɛn dɔn go unveil. Dɛn nɔ fɛt we dɛn go di paramount chief. We dɛn de ritɔn, dɛn dɔn go lɛf di paramount chief. Dɛn go atak di polisman dɛn. Na so dɛn se dɛn go atak di sikyɔriti polis. Na in se so. Dɛn go atak di sikyɔriti pipul dɛn. Ɛn da wan de naw mek wetin apin? Pipul dɛn day ɛn ɔda tin dɛn. So wetin dɛn actually se? Dɛn se during this, during which the coordinator's vehicle was vandalized, dɛn damej di coordinator vehicle, and some security personnel seriously injured, according to the police. Yu no, dis na ɔlwez a kin tɛl. Wi si di issue na Tombo. Yɛ, dɛn se di pipul dɛn, dɛn gɛt gɔn, dɛn bin de faya agens di polis. Wi yɛri ɔl ɔf dat name de, which of course that have been very big lie. Very, very big lie. Bɔt di polis dɛn jɔs gud wit dis, ɛn dɛn ɔlwez de nɔmɔ fɔ tɔk bɔt tin dɛn we dɛn fil se na in na di rayt tin. So dis na di situation. Wɛl, dis wi ɔl no, in mi yon conclusion, yu de si am vɛri klia se dɛn yuz strɛnt pan dɛn wan de ya bikɔs na dɛn de in pawa. Dɛn gɛt ɔl wetin i tek. Ɛn dis ɔl nɔ gud fɔ ɛni kɔntri. We yu bɔn pikin dɛn, ɛvride yu gɛt fɔ mek shɔ se yu opin yu an fɔ ɔl yu pikin dɛn ɛn trit dɛn equally. But in the case of usay yu de bigin tek wan agens di ɔda wan, dɛn na a very, very big and dishonest something to the whole nation, bikɔs dis na aw yu normally de du. Oke? Ɔrayt. So as wi dɔn gɛt into dis, tin dɛn de we rili, rili dɔn apin. Tin dɛn de, a tɛl yu at the beginning se tin dɛn de we rili dɔn apin. So wi go basically kam luk at wetin ɛn wetin dɔn apin insay dis shortest term we wi nɔ kam to una. A lot of things dɔn apin, good, bad and ugly dɔn apin. Of course, wi dɔn tɔk bɔt di Yana issue, wi dɔn tɔk bɔt Yana Tambaka, wi dɔn tɔk bɔt difrɛn ɔda tin dɛn. Wɛl, lɛ wi si anɔda tin egen. Dis tin ya so we a de kam ple fɔ yu so, na with regards di fɛri. Sɔm ɔf una nɔ want fɔ yɛri, ɔ mebi yu gɛt di we aw yu de luk am. Bɔt wi go kam wach dis wan. Wi de tɔk bɔt fɛri dɛn we dɛn se dɛn kam wit, oke? Bɔt di hype in so much that a lɛk di we aw dɛn yuz di langwej dɛn. A tink dat de na di most interesting part bay all of this. Bɔt wi go kam aks kwɛstyɔn bɔt di ferries ɛn di nyu mɔni as well. But first of all, lɛ wi go ɛn lisin to dis ɔ wach dis vidio we di SLPP mouthpiece dɛn de actually de propagate this issue of the ferry. Wi de kam bak jɔs naw. Sambu dɛn, a de na ya, mi na Anthony Vani, di SLPP PRO on social media. Of course, under the leadership of President Dr. Julius Maada Bio. Of course, here comes the arrival of the brand new ferry we dɔn kam for the people of Sierra Leone under the leadership of President Dr. Julius Maada Bio. Dis na tɔk ɛn du. Of course, this is a laudable news and a laudable development. You know, dis na di brand new ferry. Of course, a de ya naw fɔ gi update dɛn to Sierra Leoneans dɛn we dɛn no se yɛs, President Bio na tɔk ɛn du. And of course, I am here. Already, as you can see, this is laudable news that's happening right now here. Brand new ferry under the leadership of President Dr. Julius Maada Bio. Of course, I am here, Anthony Vandi, the SLPP PRO on social media. Wow, this is laudable. This is laudable. Wow. Beautiful, brand new ferry. Brand new ferry for the people of Sierra Leone under the leadership of President Dr. Julius Maada Bio. Jɔs dɔn ariv na di Sierra Leone Port Authority. Wow, this is good. This is wonderful. Wow. Wow. Brand new ferry right now de na di Sierra Leone Port Authority. Jɔs dɔn ariv under the leadership of President Dr. Julius Maada Bio. A want fɔ se kudos to the New Direction government. President Bio at work. This is laudable. This is what we call development. Di prɛsidɛnt we gɛt di pipul at heart, we want fɔ kam transfɔm dis neshɔn, President Bio. Thank you, Papa. Thank you, Papa. Wi de vot fɔ yu bak 2023. No run off, bra. Ɛvribɔdi, dis na Fofana Fofana, Global Media Team. As a de dɔŋ na Wataki, wi a rivyu di 1 year ago, a tɛl una se management of Wataki, also Road Transport dɔn put riplesmɛnt fɔ tu fɛri dɛn. Naw di wan dɔn kam fam wit dɛn. A dɔn kam layv dɔn na Wataki. A de na Wataki. Naw di wan fɛri dɔn kam we His Excellency Retired Brigadier Julius Maada Bio tru di Ministry of Transport and Aviation and also di Wataki manejmɛnt, we Dr. Fofana, di GM, ɛn di dɛpyuti GM, we na Yakuba Bio, tru dɛn ɛfɔt ɛn di Minister of Transport, tru His Excellency, dɔn faynali kam wit a bran nyu fɛri we dɔn arayv na Wataki. Na in mek mi de na ya fɔ sho. Dis na a bran nyu fɛri. Dis fɛri, prɔpaganda, wi de gi una layv kɔvrej ɔf wetin de apin. Wi de gi una kɔvrej ɔf di sɔktɛs. Excellency, a bin de na Port Loko, bɔt a dɔn kam Freetown fɔ kam sho una di bran nyu fɛri we di manejmɛnt kɔl mek wi brek dis nyuz na soshal midia. Ia go se manejmɛnt ɛn di Ministry of Transport advays fɔ wi gɛt bran nyu fɛri. We a brek am na soshal midia, pipul dɛn se na jɔs prɔpaganda. Wɛl, faynali, we di fɛri dɔn land, dɛn dɔn kɔl mi se Fofana dɔn land, ɛn a mek a de na ya fɔ sho una di bran nyu fɛri we His Excellency Retired Brigadier Julius Maada Bio tru di Ministry of Transport and Aviation ɛn di Wataki manejmɛnt, Port Authority manejmɛnt, we na Dr. Fofana ɛn Yakuba Bio, tru dɛn ɛfɔt dɔn mek wi dɔn gɛt bran nyu fɛri. Dis na wan ɔf di bigɛst fɛri na di kɔntri. Na di fɛri na wan ɔf di bigɛst fɛri dɛn, bran nyu, bran nyu. A de kam go insay fɔ sho una aw dis patikyula fɛri. Mi na Fofana Fofana ɔf di Global Media Team, as a de sho una kɔvrej fɔ dis patikyula fɛri we dɔn land, di tɛknikal man dɛn de insay. Man dɛn de insay de kam du sɔm tɛknikal tin dɛn as di fɛri dɔn land na Freetown, dɔn na Wataki, mi fambul dɛm. Wi go kɔntinyu fɔ gi una kɔvrej fɔ dis fɛri ya sun as wi de dɔŋ na Wataki. Thank you. Bye bye. All right, okay, dat na di laudable effort of di caretaker Bio. Yɛs, dat na laudable effort. E Gɔd, satin tin dɛn nɔ fayn fɔ ayp tumɔch, ɛ? Ɛn a nɔ no, na naw a dɔn no se, aw yu kɔl am? Sovola gɛt in pikin dɛn we de na di ples. Laudable effort. I like that. I just like that, the laudable effort of caretaker Bio. Very laudable one. A good one. I like that. Anyway, so dis na di fɛri. Wɛl, di trut naw, a no se plɛnti pipul gɛt difrɛn nem dɛn we dɛn de kɔl dis fɛri. Di bran ol fɛri, di nyu fɛri, di skrap fɛri, whatever. Di gud tin na, tɔk am go tɔk am kam, pipul de sɔfa smɔl bit, ɛ? So naw wi nid am. Bɔt dat nɔ min se pipul dɛn maynd de chenj o. Bɔt a lot of kwɛstyɔn dɛn de we wi go akchuali gɛt fɔ aks with regards dis patikyula fɛri. Wɛl, wetin a de ɔndastand, dɛn se i rɛjista insay Gambia, i de kɛr dɛn flag, sɔntin lɛk dat, de Banjul. Dɛn i de kam. Wɛl, ɔda pipul dɛn se dis na biznɛsman jɔs de tray fɔ du. Yɛ, i gɛt gɔvmɛnt private public partnership. Whereas yu go patna wit ɛni gɔvmɛnt fɔ du sɔntin. But the question is, dis na wi rili bay am? Bikɔs initially, di aydia we wi bin gɛt frɔm Yakuba Bio na dat a Turkish kɔmpni de kam fɔ ɔpret a fɛri. So if dɛn akchuali de kam fɔ ɔpret fɛri, way di Turkish kɔmpni nɔ kam dayrɛkt ɛn rɛjista di fɛri na di kɔntri? Instead, Turkish kɔmpni pas fɔs na Gambia, Banjul, du di rɛjistreshɔn, stamp Banjul de, ɛn dɛn dɛn kam wit am naw. Wet, wi de mis sɔntin na ya? Oke. Dis Turkish kɔmpni, dɛn bin akchuali, ivin di Freetown pɔt, ya, di pɔt, dɛn bin se na dɛn go de in chaj, ɛn dɛn di fɛri de as wɛl go gɛt fɔ de rɔn. Di trut na, dis fɛri rili big, ɛn na a gud tin dat dɛn dɔn kam wit am. A gud tin bikɔs di pipul dɛn rili, rili de sɔfa. But the other question is, dis fɛri, dɛn se na a brand new fɛri. Wan tin we a no pan brand new, if a go naw, a se lɛ a bay dis fon, a bay am sɛkɔn an. I go te, i gud gud te 6 mɔnt in sɔm kes, sɔm kin pas rili. I de ambɔg along the way. Ɛn we i bigin ambɔg na fast fast. Bɔt da tin we yu bay brand new, if ivin i ambɔg insay 6 mɔnt, na maynɔ tin, ɛn dɛn i de go ɔn. I go te bak bifo i ambɔg. Wɛl, lɛ wi stil si. Di trut na, wi de pre fɔ di bɛst fɔ di kɔntri. Bɔt dat nɔ min se ɔl ɔf dɛn tin dɛn we i dɔn du, bikɔs a de si i de apin rayt naw. Se, no second term, no wetin, no runoff, ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. Wɛl, yu gɛt ɔda pipul dɛn we de se no second term fɔ am, i lɛk wetin i du. It's up to you fɔ disayd. That is why wi se September 4, kɔmɔt na do. Yɛ, go rɛjista ɛn tek yu yon disishɔn. Mɛmba, yu wan gren vot na in de ditamin ɛvritin. Bɔt fɔ naw, wi bin dɔn sidɔm ya ɛn tɛl una se as wi de go 2022, 2023, e wo! Da tin we una nɔ ɛva si na una layf insay di kɔntri, una go si am. Bɔt e, you guys, una gɛt fɔ bi vɛri, vɛri kiaful aw una de tek disishɔn. Yu no way? Lɛ wi tek tu kes stɔdi. Kɔnstityuɛnsi 110. We dɛn bin de go fɔ di third round insay da patikyula ilɛkshɔn de, dɛn du ɛvritin, inkludin traktɔ dɛn, big big mashin dɛn. Dɛn kam wit dɛn. Se dɛn de kam mek di rod. Da Funkia rod. As dɛn go pan di ilɛkshɔn, we dɛn lɔs di ilɛkshɔn di nɛks de, wetin dɛn du? Na in dɛn go bak, dɛn go tot ɔl di mashin dɛn kam go. Mi brɔda ɛn sista dɛn, as wi de tɔk so rayt naw, as wi de tɔk so rayt naw, yu de si di mashin dɛn de egen? Di ansa na no. Dɛn naw, dɛn bin gɛt anɔda tagɛt. Di nɛks tagɛt we dɛn bin gɛt na fɔ mek shɔ se dɛn go bak insay Koinadugu. Na in dɛn tek dɛn sem mashin ya, dɛn go put am, dɛn bigin de nyaka nyaka di rod. Wetin dɛn tɛl wi? Se dɛn de kam mek di rod dɛn. Dɛn bigin de go, "E, wi nɔ ɛva si rod lɛk dis. Wi nɔ dis, dis gɔvmɛnt dɔn tray. Dɛn nɔ wan de kam du dɛn kayn rod dɛn ya." As dɛn lɔs di ilɛkshɔn so, dɛn tek ɔl di mashin dɛn kam go. So naw, wetin a de tray fɔ se, ɔ usay a de tray fɔ go? Naw yu fɛn awt se ilɛkshɔn na lɛs dan 1 ia. Lɛs dan 1 ia rayt naw. Ɛvritin we dɛn tink se dɛn fɔ du fɔ mek yu gɛt yusɛf ful, fɔ mek yu gɛt yusɛf kɔnfyus, tɔmɛnt, nyaka nyaka yu, dɛn de du am. Da rɛs we yu nɔ bin si. In fakt, 2 years ago, dɛn dɔn tɛl wi se ivin di rɛs we dɛn de plant, na fɔ 2023 na in rɛs de kɔmɔt. Yu no wetin dat de min? Wi go tray ɛn bring yu dis vidio egen. Mebi tumara, bikɔs a nɔ shɔ se a go ebul fɔ le mi an pan am. A nɔ bin dɔn plan, bɔt ivin if a nɔ plan, lɛ a jɔs si sɔntin kwik if a kin ebul fɔ kam wit am fɔ yu. Lɛ a jɔs si sɔntin kwik. Dɛn dɔn tɛl wi plen plen wan se dis rɛs na fɔ 2023. Dɛn yon rɛs we dɛn de plant na 2023. Afta 2023, wɛl, i lɛf to yu fɔ ebul disayd ɔn wetin ɛn wetin de apin. I lɛf to yu fɔ disayd. Bɔt dɛn dɔn tɛl wi da wan de plen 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 wan se 2023, di rɛs gɛt fɔ kɔmɔt bɔku bɔku wan. Wetin de we yu nɔ ɛva si? Insay 2023, as wi de rɔn dɔŋ, wetin apin egen? Nyu mɔni dɔn kɔmɔt, bɔt wi de kam to da wan de jisnɔ naw, bikɔs sɔntɛm de i fayn lɛ wi akchuali de ɔndastand sɔm tin dɛn we de go ɔn. I rili fayn lɛ wi de ɔndastand aw tin dɛn de go ɔn. Lɛ a tray fɔ si sɔntin ya. Lɛ a si if a si am. If a si am, oke, if a nɔ si am egen, wi go kech ɔp anɔda de bikɔs a nɔ want fɔ rɔsh into da wan de, ya? Lɛ a si. If na in dis so, if na in, oke, if nɔto in egen, sɔri bɔt dat. Wi go gɛt yu. Lɛ wi go naw. Oke. In fakt, i dɔn tawa sɛf. So i dɔn gɛt. So, bɔt di bɔtɔm layn na, dɛn bin dɔn tɛl wi se di rɛs de kɔmɔt 2023. Na in rɛs gɛt fɔ kɔmɔt. So wi gɛt fɔ bi mayndful. Wi gɛt fɔ rili no aw wi kin ɔlwez tɛl una se wi de lisin to wetin dɛn de tɔk. Wi put am into rialiti. Wi analayz am. Ɛn bay di tɛm wi de dɔn fɔ analayz am, yu dɔn si di rialiti. Yu go kam dɛn tɛl wi se wi na APC, bɔt dɛn nɔ go ɛva tɛl yu se na lay wi de tɔk. Bikɔs wetin wi de tɔk, wi de bak ɔp am wit wetin dɛn de tɔk. So if yu tɛl wi se wetin wi de tɔk na lay, ɔf kɔs, yu dɔn tɛl di wan dɛnsɛf we yu biliv ɔn, we yu de wok wit se dɛnsɛf de lay. So bikɔs ɔf dis, dɛn nɔ go ɛva tray dat de fɔ tɛl wi se wi de lay. Yu no wetin a min, ɛ? So dis na di sityueshɔn. Wi gɛt fɔ bi rili kiaful ɔf wetin ɛn wetin wi de du. If nɔt, yu go si sɔntin de apin at the end of the day. Yu go si sɔntin rili de apin at the end of the day. Sɔntin go gɛt fɔ apin at the end of the day. Dis na di sityueshɔn we de apin rayt naw. wi gɛt fɔ rili bi kiaful. Wi gɛt fɔ rili, rili bi kiaful ɔf wetin ɛn wetin wi de du. If nɔto dat de, brɔda ɛn sista, wi go fɛn wisɛf insay anɔda sityueshɔn we wi go bigin fɔ kray bak. Wi pɔlitishan dɛn, jɛnɛrali, wi gɛt fɔ bi mayndful. Wi gɛt fɔ no aw wi de dil wit dɛn. Wi rili, rili gɛt fɔ no aw wi de dil wit dɛn. Wi gɛt fɔ rili no aw wi de dil wit dɛn. Yɛ? So naw, wetin wi de du? Wi de muv smɔl bit ɛn wi de kɔmɔt to da patikyula ishu de bikɔs di fɛri, dat na gud tin. Ɛn anɔda gud nyuz we a want fɔ gi una. Anɔda gud nyuz, Freetown gɛt 24 awas layt, so yu gɛt usay yu de. Nɔ lay o, bikɔs a no se Freetown gɛt 24 awas layt rayt rayt naw. Bɔt di tin we de baful mi wit dis layt, it's a good thing that wi de ɛnjɔy layt rayt naw, wata de, ɛvritin. A min kol wata, a nɔ min wata na payp. Kol wata de, yɛ. Si di bɛlɛ dɛnsɛf dɔn de big. Mɛmba, nɔ si mi bɔdi so, yɛ. Na so so kol wata. Mɛmba dat de? So wi dɔn gɛt a ripit ɔf da wan de. Yɛ, wata, di layt de rayt naw, gud tin. Bɔt wi ɔndastand se na di layt, da Transco layt, na in wi de ɛnjɔy rayt naw insay Freetown. Transco layt. In other words, di Karpowership, bikɔs ɔf wi gɛt fɔ pe dɛn ɛn dɛn bin dɔn tawa, wi nɔ de wok wit dɛn rayt naw. Bɔt wetin go gɛt fɔ bi di ligal implikeshɔn ɔf dis? If at ɔl Karpowership nɔ sɔplay wi ɛn wi gɛt fɔ pe dɛn lɛk $50 milyɔn, wetin go gɛt fɔ bi di ligal implikeshɔn? Wi go gɛt fɔ si anɔda ripit ɔf di Chancery Building na US, we dɛn go gɛt fɔ drag wi go na kɔt bikɔs ɔf wi brek wi agrimɛnt. Wɛl, wi de luk fɔ di bɛst. I fayn dat wi gɛt layt we wi go pe lɛsa. Bɔt interestingly, wi fɛn awt se nɔto jɔs di lɛsa pat impɔtant. Di pipul dɛn, na dɛn de pe di prays rayt naw, siriɔs, siriɔs wan. Naw, if yu go bay 200 leones top up, we na 200,000 leones, di ol mɔni, yu de gɛt less than how many? In sɔm kesis dɛn, 60 yunit na in dɛn de gi yu. Usay di rɛst de go? Yu si aw? So wi di pipul dɛn de pe fɔ dis. Dɛn nɔ de sɔbsidayz. Wi de pe fɔ am wit wi ad mɔni. Wi de rili pe fɔ am. In as much as di layt de, of course, if yu want fɔ ɛnjɔy layt, yu gɛt fɔ pe. Bɔt nɔ du am fɔ lɛ di pipul dɛn fil am. Wi no ɔda kɔntri dɛn, fɔ ɛgzampul, we dɛn de du di layt, we dɛn se dis na gɔvmɛnt biznɛs, layt, gas, wata, dɛn se dis na gɔvmɛnt biznɛs. Dɛn nɔ de du am fɔ mek prɔfit. Dɛn de du am fɔ mek dɛn ebul fɔ rɔn dɛn biznɛs. Of course, dɛn gɛt fɔ gɛt smɔl bɛnifit, bɔt nɔto exorbitant, nɔto da kayn bɔmba prɔfit we go put di pipul dɛn at dɛn yon poverty level, fɔ lɛ dɛn si dɛnsɛf se wi rili, rili po. So dis na di sityueshɔn rayt naw. Layt de o, dat de nɔto lay. Ɛnibɔdi tɛl yu se layt nɔ de, bra, tɛl am se yu propaganda de smɛl. I de lay. Layt de. Bɔt di prɔblɛm naw na di pipul dɛn de pe dɔbul dɔbul fɔ dis layt. Dɔbul dɔbul. Pipul dɛn dɔn de kɔmplen all along with regards EDSA ɛn di krɛdit. Wi go bay 200 leones top up o, bɔt na 60 dɛn gi wi. Wi go bay dis o, bɔt na dis. Di top up na in na di prɔblɛm rayt naw. Nɔto fɔgɛt di layt o, di layt de. Bɔt anyway, dɛn de lan dɛn aw fɔ manej di layt. If yu fil se yu de pe bɔku, manej di layt. Na in dɛn de se. Bɔt stil stil, think twice. Be wise. Think twice. Be wise. Na dat nɔmɔ mi gɛt fɔ tɛl yu. Di program we yu wach rayt naw, na Wi Yard, ɛn yu de wach am on YouTube and Facebook. Yu we dɔn jɔyn wi naw, pliz, a no se i dɔn te wi lɔs fɔ una. So bikɔs ɔf dat, sɔm pipul dɛn bin dɔn rili go dɔŋ a bit. Rayt naw, as wi de tɔk so on YouTube, wi gɛt 441 we de wach wi, ɛn dɛn on Facebook, wi gɛt 351. Wi nɔmali kin gɛt mɔ dan dɛn wan de ya so. Bɔt so, wetin yu nid fɔ du naw, wi dɔn kam bak, tɛl yu padi. Aw yu kin tɛl yu padi ɔ yu fambul? Share di link so dɛn go ebul fɔ no se, of course, Wi Yard dɔn kam bak. Fambul dɛn, una kushe ɛn una adu. Wi Yard dɔn kam bak tide fɔ kam tɔk bɔt tin dɛn we de apin. Na wi yon swit yard Salone, na in na wi yon. O. Lɛ wi lɛf fɔ du dɛn bad tin dɛn. Wi de fil am o, Salon. Na in na wi yo. O, wi ad. So sɔmbɔdi de we de tray fɔ tɛl wi se i nɔ gri pan dis layt biznɛs. Yu nɔ gri, ɛn? A dɔn fent pan yu. Lɛ a wach yu kɔmɛnt kwik. A dɔn fent pan yu. Lɛ a wach kwik wan. Bra, a nɔ gri. Ibrahim Kabo, a nɔ gri. Layt nɔ de, and the top up has increased. A bay 100,000, dɛn gi mi 31 yunits. Bitwa, na di tin dis wi de tɔk. Bra, sɔntɛm di say we yu de, sɔntɛm i gɛt fɔlt. Dat na di trut. Bɔt layt de smɔl bit, ya. Layt de. Dɛn with regards di, aw dɛn kɔl am, di krɛdit, na tru tru yu de tɔk so. Nɔto yu wan dɔn de kɔmplen. Plɛnti pipul dɛn dɔn de kɔmplen. Plɛnti. Di krɛdit na in na di prɔblɛm. Krɛdit na in na di prɔblɛm rayt naw. Oke. Maureen Lovejoy se the light didn't get turned on in time for parliament. Blackout this week and no backup generator. Wɛl, dɛn de tray fɔ dis patikyula tin gɛt ɔndatɔn. Yu gɛt pipul dɛn, of course, di SLPP palimɛnterian dɛn de se na APC na dɛn go put di layt ɔf bikɔs insay di wɛl bin gɛt blakawt ɛn dɛn awtsay layt bin de. Wɛl, so dɛn gɛt dɛn agyumɛnt we dɛn de mek, ya. So na dat rili de apin, ya. So go ɔn, go ɔn, go ɔn. Na dis tin de apin. Oke, tins de apin. Naw lɛ wi go kwik wan insay dis ɔda isyu we gɛt fɔ du wit di mɔni. Dis mɔni biznɛs. Dis mɔni. Dis mɔni biznɛs, i nɔ izi o. First of all, a wan kam lɛ wi wach sɔntin kwik wan. Bɔt bifo wi wach dis, a nid fɔ mek yu ɔndastand satin tins dɛn. A rili nid fɔ mek yu ɔndastand satin tins dɛn. Na onli we yu ɔndastand sɔm tins dɛn, yu go ebul fɔ si di rialiti. Ɛn sɔntɛm de, i fayn lɛ wi ebul fɔ si udat de tɔk wetin at what time. Bikɔs na onli dat wi go ebul fɔ ɔndastand wisɛf vɛri, vɛri wɛl. So wetin de apin? Lɛ a gi yu a bakgrɔn bikɔs sɔmbɔdi de we dɔn tɛl wi bɔt di redenomination, oke? So lɛ wi wach dis gay kwik, we dɛn kɔl Steve Hank, we na fɔma kɔntribyutɔ Polity. Lɛ wi first of all no udat na dis pɔsin, ɛn dɛn wi go no wetin ɛgzaktli i tɔk. I besikali de kam tɛl wi bɔt di nyu mɔni. So lɛ wi si. Dɛn se Steve H. Hank na profɛsa, na ikɔnɔmist, na ɔtɔ, na kɔrɛnsi ɛkspat, na White House alumni. Okay? And na Steve Hank is a professor of applied economics at the Johns Hopkins University and senior fellow at the Cato Institute. Okay? Over 4 decades. We dɛn se 4 decades, na lɛk 40 years, yeah? Hank has advised dozens of world leaders from Ronald Reagan to Indonesia to Suharto on currency reform, infrastructure development, privatization, and how to tame hyperinflation. Dat min se di we aw infleshɔn, tin jɔs de skyrocket, tin jɔs de dia, i jɔs de go ɔp. He also trades currencies and commodities and was the president of the world's best performing mutual fund in 1995. Yeah. Plus 79.25%. He wrote a regular column in Forbes magazine from 1993 to 2010. He and his wife reside in Baltimore and Paris. You can follow him on Twitter, dat na @StephenHank. Yeah. So basically, dis na jɔs a bakgrɔn fɔ sho yu udat na dis pɔsin. So if yu wach, basically, dis pɔsin we de kam tɔk bɔt so, we tɔk bɔt wi redenomination, di tri zeros we wi kɔnk kɔmɔt na do, i basically de tɛl yu se dis na pɔsin we gɛt wealth of ideas, wealth of knowledge. In fact, dis nɔ APC, i nɔ SLPP. I jɔs de luk at tins dɛn we de apin na di wɔl, advays, ɛn ivin tɔk, rid bɔt tins dɛn we de apin, and then come up with a basic advice fɔ ɛp. Yeah. So naw, dis gay, wetin i tɔk we mek wi so mɔch de kam rid in biography? Lɛ wi rid exactly wetin i se, oke? I se the redenomination of Leone in, i put am hashtag Sierra Leone, will be no different than Venezuela multiple Bolivar redenominations. So basically, wetin i min, wi de kam no. I se di we aw wi de tɔk se wi de chenj wi kɔrɛnsi, wɛl, nɔto kɔrɛnsi, wi de nɔk awt tri zeros fɔ mek shɔ se da not, wi chenj di not. I se i nɔ go bi difrɛn atɔl frɔm dɛn kɔntri lɛk Venezuela. Oke? Wetin yu min? I se redenomination will only be a cosmetic change. Cosmetic. Way i fɔ yuz dis wɔd cosmetic? Bikɔs as far as I'm concerned, SLPP na dɛn gɛt di wɔd cosmetic. JJ Saffa. I se, will only be a cosmetic change that will do nothing to solve the corruption and persistent inflation in SLE, Sierra Leone. Bɔt way yu fɔ tɔk dɛn kayn wɔd ya? Yu na SL, yu na APC sɛf. Way yu fɔ tɔk dɛn kayn wɔd ya? Yu na APC, a no. A tink se dis gay wan fɔ kam rɔn fɔ prɛsidɛnt na di kɔntri. So dis na basically wetin i tɔk. Dis i de tray fɔ tɛl wi se, ɛn if yu lisin wetin di bank gɔvna se wit wetin dis man rayt, natin nɔ difrɛn. Bank gɔvna dɔn tɛl wi se di ol mɔni ɛn di nyu mɔni na di sem valyu. Ol ɔn. Yu yɛri mi? Di ol mɔni ɛn di nyu mɔni na di sem valyu. Kam ɔn. If na di sem valyu, i min se nɔto di mɔni de chenj di ikɔnɔmi. Nɔto di not de chenj di ikɔnɔmi. If yu lisin, ɛn if yu nɔ lisin yet, pliz chɛk awt wi program dɛn. Wi put di bank gɔvna tide. I basically de tɛl wi se dis patikyula redenomination, i go de de nɔmɔ lɛk veil. Yu no wetin i min? I go further ɛn se, fɔ ɛgzampul, yu gɛt dis uman we yu yan, yu si aw i tan. Dɛn di de, aw yu si am da de de, ɛn di de we yu de mared am, aw yu go si am, ɛn afta yu dɔn mared am, aw yu de si am, na di sem pɔsin. I nɔ de ad no valyu. Di veil, lisin wetin dis man se, na a cosmetic. Ya, na a cosmetic change, na in Hank se. Ɛn dɛn di bank gɔvna se di redenomination na lɛk a veil. I nɔ de chenj natin. In other words, i go further fɔ tɛl wi se if wi nɔ gɛt prodɔkshɔn, wi nɔ de du biznɛs we fɔ mek wi prodyus tin dɛn, we fɔ mek wi kɔmpit ɛn gɛt di dɔla fɔ kam in mɔ, i nɔ go chenj ɛnitin. Bɔt tɔk am go, tɔk am kam, a lɛk fɔ bi ɔnɛst. Di trut naw na, frɔm we dɛn redenominate, ya, wi fɛn awt se di dɔla, i drɔp smɔl bit nɔmɔ, smɔl bit, lili bit, kenkeni, pɛnpɛni wan, if na so yu kin kɔl am, smɔl bit. Bɔt dis wan, wi tɔk am se, lɛ wi wach aw i go tan lɛk. Naw, wetin dɛn de tray fɔ du? Mista Bank Gɔvna tɛl wi se dɛn de kam bigin du lɛk ovasi, we dɛn de kɔntrol di we aw yu de go tek mɔni. As far as in kɔnsan, in the last 2 weeks, from the 1st to the 12th of this very month, dɛn pul na kawnta ova 800 milyɔn nyu lion, we to di ol lion na 800 biliɔn. As far as i kɔnsan, dɛn nɔ want da wan de. So naw dɛn dɔn put a pɔlisi se we yu go tek yu mɔni, yu nɔ fɔ tek pas dis amawnt. Yu nɔ fɔ tek pas dis amawnt. If na biznɛs rili yu de du, yu want fɔ pe, yu fɔ mek shɔ se yu du bank transfa. In actual sense, in reality, na so dɛn de du na sɔm ovasi kɔntri dɛn. Yu gɛt satin amawnt we yu nɔ de ebul fɔ du am. But the question is, di intanɛt ɛn ɔda tin dɛn we yu de du bankin, fɔ ɛgzampul, yu want fɔ yuz pe kad, us patikyula distrikt dɛn, yɛ, we yu go gɛt ATM we de functionally, yu no, operate, we de operate fully na dɛn say dɛn de? Ɔl ɔf dɛn tin ya, wi nid fɔ put am in ples bifo ɛva yu de tink of doing something else. Wɛl, dis man dɔn tɛl wi dɔn, based on in ɛkspiriɛns, i se, "Pa, una dɔn tray, bɔt dis wan na cosmetic, i nɔ de chenj natin." Wɛl, Kay Fala sɛf nɔ dinay to da wan de. I se, "Yɛs, na tru. I nɔ de chenj natin. Infakt, dis na lɛk yawo ɛn di veil. Di sem uman nɔmɔ na in." Bɔt wi gɛt fɔ prodyus. Wi bin dɔn sidɔm bifo ivin bank gɔvna kam ɛn tɔk am se, if wi nɔ gɛt prodɔkshɔn we de go ɔn? Bikɔs yu gɛt fɔ gɛt ɛkspɔt. Yɛ? Nɔto jɔs impɔt, impɔt, impɔt. We yu de impɔt, yu fɛn ɔt se we yu want fɔ go bay bak, di dɔla de lɛs. Bɔt if yu gɛt pipul dɛn we de kam bay tin dɛn to yu, dɛn de kam wit di dɔla. Ɛn we dɛn de kam wit di dɔla, yu fɛn ɔt se di dɔla, i de flo. Ɛn we dɔla de bɔku, i de ridyus. Bɔt na lɛk dis, we yu go mared, if rɛs de bɔku bɔku wan, yu de fɛn ɔt se na so pipul dɛn de pwɛl am so. Bɔt if di rɛs, yu bigin si, bikɔs i nɔ du, dɛn bigin jomp dis, dɛn bigin jomp dɔŋ de, i nɔ de west. Bikɔs in some cases, if sɔm pipul we nɔ gɛt yet si se dis pɔsin i gɛt ɛn dɛn dɔn taya, dɛn want fɔ west am, i de was in an, i go put in an, i it. Dɛn nɔ de west am. Na in na lɛk di dɔla. Bɔt if yu nɔ gɛt we aw yu de manej am, nɔto de tɔk. Bikɔs wi bin dɔn gɛt anɔda pɔsin we na pɔlitishan we tɛl wi se, in ɛni kɔntri we yu de yuz prɔpaganda fɔ rɔn di ikɔnɔmi, di ɛkschenj ret go ɔlwez de ɛkspoz yu. Wɛl, i fɔgɛt fɔ ad se infleshɔn go bi di ɔda ɔf di de. I fɔgɛt egen fɔ tɔk se, in fakt, nɔto jɔs infleshɔn, aypainfleshɔn, i go jɔs de go ɔp big tɛm. So wi nid di ridinɔmineshɔn, to bi ɔnɛst, i gud. Wan tin we mek a lɛk am, bikɔs sɔm pipul dɛn we de sɛn kɔpɔ insay di kɔntri, we dɛn de go pan dɛn chenj chenj biznɛs, dɛn byuro dɛn de mek a lɔt ɔf mɔni de at di ɛnd ɔf ɛvri de. Bikɔs we yu go tek yu mɔni na lɛk 10,000, yɛ, yu fɔ gɛt 10,999, dɛn nɔ de rez ɔp to it to 1,000. Dɛn de ol am de. Da wan we dɛn gɛda am, dɛn de kalkyulet am ɔl. Da mɔni ɔl dɛn de sheb am to dɛnsɛf. So i gud dat ivin we na 1 lion de ɔntɔp, yu de gi mi mi mɔni, bra, na mi yon. So naw, di byuro dɛn naw, instɛd ɔf naw dɛn de ol wi mɔni dɛn bay fos, dɛn go bigin de put kɔp naw fɔ se, e, yu nid tɛl di kɔp adu. Na da sistɛm de naw, bikɔs naw i nɔ de go na da ɔda we de. So that is a good thing. Bɔt fɔ se dis mɔni na in go mek di ikɔnɔmi kik, da wan de na big fat lay. Ɛn intrɛstinli, wetin na di tin we dɛn bin se? Dɛn se bay letɛst Novɛmba, no ol mɔni nɔ fɔ de. If i de, na yusɛf sɛf de go wit am. Na Bank of Salone yu go chenj am. So wetin dat min? I min se we dɛn dɔn kam wit dis nyu mɔni so, ɛni ol mɔni we go insay di bank, i nɔ sɔpoz fɔ kɔmɔt bak na do. Bɔt as wi de tɔk so, dat na ɛl no. As wi de tɔk so, ivin tide, a no ɔf sɔmbɔdi we go tek 3 milyɔn. Ɔl na ol mɔni. Ɔl na ol mɔni. Ɛn bay rayt, di bank dɛn nɔ sɔpoz fɔ rilis di ol mɔni dɛn egen. Bɔt yu go bigin aks yusɛf a kwɛstyɔn. Way dɛn de gi bak di ol mɔni to pipul dɛn? Ɔf kɔs, bikɔs di nyu mɔni nɔ inɔf. O, wet. Lɛ wi aks a kwɛstyɔn. Da tri, fo, fayv kɔntena we dɛn bin kɛr go na Kenema fɔ go dans, na wetin da wan de? Na bin mɔni ɔ na ɔda tin? Wɛl, ɔda pipul dɛn de tɛl wi se, nɔto mɔni da wan de o. Bikɔs i nɔ praktikal fɔ lɛ dɛn kɔnt mɔni instɛd ɔf dɛn go put am na di Bank of Salone, dɛn volt na di sɛntral bank, dɛn tek am go put am na Kenema. I nɔ praktikal atɔl. So ɔda pipul dɛn bin de sɔjɛst se, pa, yu nɔ no wetin de insay dɛn kɔntena dɛn de, dɛn jɔs disgayz am. Bɔt na dɛn tin dɛn we fɔ mek pipul dɛn fred, we dɛn go gɛt fɔ kɔk, ɛn dɛn dɛn pul triga, na in dɛn lod insay de. Ɛn dɛn dɔn bigin ivin fɔ sheb sheb am. A se, wetin? Usay yu pul da kayn infɔmeshɔn de? I se, na dat de misɛf gɛt o. E, yu na flay nyuz yu de kɛr go. Bɔt gɛs wat? Ɛni nyuz we yu dɔn bigin yɛri, wan pɔsin, tu pɔsin, tri pɔsin de tɔk di sem tin, yu gɛt fɔ bi kiaful, ɛ? Yu rili gɛt fɔ bi kiaful, bikɔs di pɔsibiliti fɔ se dɛn tin dɛn de we dɛn rili, rili de tɔk bɔt, i pɔsibul. A dɔn sidɔm ya ɛn tɛl yu se dɛn pipul ya ivin de tren anɔda pipul dɛn we de ivin abɔv mi ej, bikɔs nɔmali, as a de so rayt naw, dɛn nɔ sɔpoz fɔ ɛnrol mi na di militri. A dɔn pas 25, dɔn pas lɔng lɔng tɛm. So we yu dɔn rich 25, nɔmali dɛn nɔ sɔpoz fɔ wetin, we yu dɔn pas dɛn say dɛn de. Frɔm 18 ias te rich 25, dɛn fɔ ɛnrol yu. Na so i fɔ bi o, bɔt a nɔ no. Rayt naw wi si dɛn de tren 45 years old, dɛn de tren 50 years old. A de wɔnda naw, usay dɛn want fɔ put dɛn? Na us militri ɔ us polis? Oke, naw a bigin fɔ imajin se, o yɛ, dɛn gɛt dɛn yon sayd atrakshɔn we dɛn want fɔ kɔz dɛn yon distrakshɔn ɛn dɛn want fɔ kɔz dɛn ɔbstrɔkshɔn. So na dɛn pipul ya so dɛn gɛt fɔ gi yunifɔm fɔ go ɛn kɔz dɛn katakata ɛn kitikata. Ewo! Na wetin de apin? Sɔntin de apin. If yu nɔ tink tways, wi go sɔfa. Sɔntin rili de apin. Lɛ wi wach fayn o. Satin tɛm de rich, dɛn gɛt fɔ de luk nɔmɔ pin, dɛn de tek yu, dɛn lɔk yu fɔ natin. Fɔ natin. Ɛniwe, dis na di sityueshɔn wit rigadz di ridinɔmineshɔn we wi de tɔk bɔt rayt rayt naw. Wi stil de go ɔn. Wi stil de go. Wi stil de go. Plɛnti tin dɛn de fɔ tɔk bɔt. So naw wi dɔn tɔk tɔk. Lɛ wi kam go insay anɔda sɛt ɔf vidio. A dɔn tɛl una gud tin dɛn, ɛ? Layt dɔn kam o, 24 awas. Sɔm pipul se nɔ gɛt, bɔt di trut na most pipul insay Fritɔŋ, as pas nɔmɔ if yu gɛt prɔblɛm na yu layn o, bɔt layt de. Bɔt di onli tin nɔmɔ, di krɛdit, na in dɛn de pan raketia wi pan. Mɛmba wetin Salone Trump bin de se? I se dis na raketia. Na in dɛn de pan so, dɛn de raketia wi rayt naw. Ɛniwe, wi muv. Wi muv, ɛ? Wi muv. A wan lɛ wi rɔn lili bit, lɛ wi go insay sɔntin bifo wi kam to Kamarainba in yon ishu. Lɛ wi go lili bit insay anɔda ishu. Wɛl, wi fɛn ɔt se Kandeh Kolleh Yumkella in uman day dis biɛn tɛm. Wɛl, wi si se pɔlitishan dɛn go ɔlwez bi pɔlitishan. I nɔ mata aw, ivin fɔ go simpatayz wit anɔda pɔsin, dɛn de mek shɔ se dɛn pɔlitisayz am. As a de tɔk so, wi gɛt di difrɛn pɔlitikal lida dɛn we de go kɔt yonka na dɛn difrɛn say dɛn de fɔ mek shɔ se pipul dɛn ebul fɔ rɛkɔgnayz dɛn, si dɛn ɛn gladi fɔ dɛn. Lɛ wi bigin wach dis vidio kwik wan. As insay Bo, Maada Bio ɛn, aw yu kɔl am? Samura Kamara bin de kɔmɔt na chɔch, an to an. Ɛn dɛn wach, a wan lɛ yu tek notis ɔf ɛvritin. Wach di bɔdi langwej, di fes, yu no, di ay kɔntakt, di an, aw di an dɛn de ple, aw dis de smayl, aw dis nɔ de smayl. Wach, tek not ɔf ɛvritin insay dis patikyula vidio. Bikɔs bay di tɛm di vidio de dɔn, a de ɛkspɛkt yu fɔ put am na di kɔmɛnt sɛkshɔn se na dis a notis. Ɔntil dɛn, a de kam bak jɔs naw. Hassan. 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 Yu yɛri mi, batri? Almost there. Wait, let go. lɛ i go fɔs. Di motoka dɛn lɔk. Pas in go. Pas in go. Pas in go bifo wi gɛt spes. You come on the side. Let this dey so. You come. Yeah, you go so. Okay, go no more. You go so. I dey buy water. You go so. Go so. Ɔrayt, so dat na bin aw i tan lɛk. Wetin yu notis? Yu tek not? A de fala. A si sɔm pipul dɛn rili de tek not, yɛ? Wetin una notis? Difrɛn tin dɛn. Lɛ wi fɔs tek a luk at Maada Bio ɛn Samura Kamara. Lɛ wi tek not ɔf dis fɔs tin. Wach Maada Bio in bɔdi langwej ɛn in anwok. Lɛ wi tek am bak. Oke, so di tin we a notis, first of all, Samura bin gi ɔl in atɛnshɔn to Maada Bio. I ol in wan an, i ivin tek in tu an fɔ ol Maada Bio in an. Oke, difrɛn intapriteshɔn de to da wan de. A go kam intaprit am in difrɛn we. Maada Bio nɔ gi Samura in atɛnshɔn. I onli tɔn to am, smayl af, ɛn in atɛnshɔn de somewhere else. At some point, i drɔ in an, ivin we Samura in tu an bin de lɛk na in yon an, i drɔ in an ɛn dɛn i muv ɔf. Dis bin totally difrɛn. Lɛ a tek ɔda bɔdi langwej ɛn akshɔn dɛn wit Maada Bio ɛn sɔm ɔda pipul dɛn. Kandeh Yumkella na in gɛt bɛrin. If ɛnibɔdi fɔ siriɔs pas, i fɔ bi Kandeh Yumkella, bikɔs na in fil pen. Kandeh Yumkella gi in smayl, ɛn yu de si aw jɛnyuin di smayl bin bi to Samura. I gi in smayl, i gi in an, i gi in atɛnshɔn. I tɔk, ɛn dɛn i muv. Ivin we i de muv, in na in gɛt bɛrin, bɔt yu si di bɔdi langwej, di facial expression. Yu si lɛk se, okay, this is someone I want to talk to. But when it comes to Maada Bio, yu fɛn ɔt se Samura bin actually de fos to Maada Bio, ɛn Maada Bio nɔ ivin gi am atɛnshɔn in return. I onli tɔn ɛn gi am wan ipɔkrit smayl, ɛn dɛn i muv. Leta, i drɔ in an. Wɛl, a nɔ dawt, a nɔ go fil ɛni we, bikɔs dis nɔto strenj tin, ɛn yu dɔn yɛri, i dɔn tɔk am several times. Wɛl, mi opinyɔn, Maada Bio go se, come on, yu we yu na anyampi, yu de na kɔt fɔ wetin? Na yu de kam bi gret, bɔt lɛf mi an du. Take note. Lɛ wi luk at JJ Saffa ɛn Samura. JJ in smayl, in as much as yu go de tink ɔf ɛnitin, bɔt in smayl sort of genuine, whatever way, bɔt yu si di smayl kam awt, ɛn yu si di bɔdi langwej wit Samura ɛn wetin JJ ivin stand ɔp wit Samura ɛn Fatmata Sawaneh. Ivin we Fatmata Sawaneh kam, i se, "Samura, wi de kam fɔ yu." Se wetin? I se, "Wi de kam fɔ yu, wi de kɛr yu go ova." Dat, in other words, i want fɔ tek am, dɛn want fɔ kɛr Samura ova to SLPP, like how they did with the Alpha Khan. Dɛn dɛn laf, ɛn dɛn dɛn skata kɔmpin. Which, of course, yu si ɔl di wan dɛn we kam nia Samura, dɛn yon bɔdi langwej bin totally difrɛn. Wɛl, yu go se sɔntɛm Maada Bio in de wit in sikyɔriti gads dɛn, ɛvribɔdi bin de wit atɛnshɔn, wit ɛvritin. But if you look at the attention, well, maybe I very much biased in this, but frɔm wetin a si, the attention of the public bin mɔ de on Samura than that of Maada Bio. Wɛl, a nɔ no, mebi na bikɔs Maada Bio bin de wit in yon tim ɛn dɛn bin de rɔsh fɔ go bak insay in kɔnvɔy. Bɔt di tim ɔ di atɛnshɔn of the public bin mɔ de on Samura, ivin we dɛn ɔl tu bin de togɛda. I might be wrong. I might be wrong. So na di tin dis we a notis. Wɛl, Maada Bio, we i de sidɔm na tɛlivishɔn, na redio ɔ program, i ɔlwez de tɔk bɔt national cohesion. I ɔlwez de tɔk bɔt uniting people. Bɔt in yon sɛf akshɔn, we yu luk in wɔds kɔmpia to in akshɔn ɛn in at, na tri difrɛn tin. A se tri, a nɔ se tu. In akshɔn, in wɔds, ɛn in at na tri difrɛn tin. In wɔds dɛn, yu no, we i de tɔk satin tin dɛn, i difrɛn. We in akshɔn, i difrɛn. I kin tɔk tin fɔ satisfay pipul dɛn, bɔt in akshɔn difrɛn. In at difrɛn. Yu de si se, i nachɔral, wi ɔl na mɔtalman, we yu nɔ api fɔ tɔk to dis pɔsin, i de sho na yu wan ol bɔdi. A nɔ pliz fɔ tɔk to yu. Pliz, jɔs lɛ a tray gɛt awt ɔf dis ples bikɔs a nɔ want fɔ ivin tɔk to yu. Mebi yu mɔt de smɛl, ɔ mebi yu dɔn chak, ɔ ɔl ɔf dɛn tin dɛn de. Bɔt dat na bin di pikchɔ we mi si. Na di pikchɔ ɛgzaktli we mi si. Wɛl, Maada Bio tek in kɔnvɔy go. A nɔ si vidio bikɔs dis na Samura dɛn vidio am. Bɔt wi fɛn awt se da shɔt tɛm we dɛn de, te Maada Bio de wetin, pipul dɛn mɔ fokɔs ɔn Samura. Wɛl, mebi dɛn go afɔ se na di pɔsin dis we wan chalenj Maada Bio. Bɔt yu si aw di pipul dɛn bin akchuali de riakt. Kandle sɛf we gɛt in bɛrin nɔ bin de gɛt da atɛnshɔn de. Na mi opinion ɛn na wetin a si. Maybe yu kin pruv mi rɔng. Let them push. So, well, take a look at this thing. Ɔl ɔf dɛn de coordinate, dɛn de relate very well. Yeah, dɛn ɔl rilaks, bɔt nɔto bin Maada Bio. Sɔmbɔdi gɛt yu interpretation to dat de, ɛn yu rayt to yu opinion. Bɔt a jɔs de tɛl yu exactly wetin a de si, wetin a de fil, ɛn wetin a notis. Wetin a notis, yu si ɔl ɔf dɛn de. Ivin wɛn Fatmata Sawaneh kam ɛn Ibwod, yu no, dɛn ɔl bin gɛt broad smile. But again, lɛ wi luk at anɔda tin. The question is, wetin yu as di pipul lan? Let's take Maada Bio out of this. Yeah, lɛ wi se Maada Bio nɔ kam na di pikchɔ. Lɛ wi jɔs tek di ɔda politicians dɛn we yu si na di skrin so. Yeah, when it comes to election, dɛn wan de, dɛn ɔl na wounded lion. But look at how dɛn de relate. But between me and you, wi nɔ go ɛva relate, ɛn wi we na di fontoba dɛn, wi nɔ it, wi nɔ drink. Wi we na di fontoba dɛn, wɛn i kam pan kam, na wi dɛn de kɔl, "Una kɔmɔt o, una kɔmɔt o." Yu si dɛn? Yu si dɛn? We i kam tumara, tumara, a swɛ, lɛ i bi fɔ se na SLPP APC dɛn kam na dis program ya. Dɛn ɔl wɛr APC jersey ɔ T-shirt. Ɔl SLPP T-shirt, dɛn kam. Yu go bigin si dɛn bigin sing, "Maada Bio." None of them. None of them. Dɛn go lɛf de sing naw te dɛn bigin pul int pan dɛnsɛf. Di nɛks minit, dɛn bigin tro sɔntin pan dɛnsɛf. Na fɛt da wan de. Salon pipul, mek wi wise up. Wi politicians dɛn de yuz wi. Dɛn yuz wi fɔ kam at wisɛf. At the end of the day, dɛn de abuse wi. But yet still, wi nɔ gɛt sɛns, wi nɔ notis wetin de apin. We dɛn dɔn, dɛn tif wi mɔni on top wi ed. Dɛn lɛf wi pan dray bank. Na wi put wi mɔni fɔ dɛn, dɛn tif ɔltin, dɛn lɛf wi bank ɛmti. We wi go fɔ mɔni, kɔpɔ nɔ de. Tongo shili, fɔnfɛn, natin. So i dɔn rich tɛm fɔ lɛ wi no se na vot na de wi pawa de. Ɛn nɔto wi mɔt, wi strɛnt. Pawa nɔ de na dɛn tin dɛn de. Na balɔt ɛn nɔto bulɛt. It's ballot, not bullet. I ay tɛm fɔ lɛ wi kam togɛda as citizens dɛn, lɔv wisɛf, ɛn dɛn wi se dɛn politician ya so, dɛn de yuz wi. Wi nid fɔ stand up. And interestingly, ɔl ɔf dɛn tin dɛn we de apin so, "Kɔmɔt na do!" Dɛn nɔ de kɔl dɛn pikin dɛn. "Kɔmɔt na do!" I nɔ de kam de. So if wi de kɔmɔt na do, lɛ i nɔ bi se wi de kɔmɔt na do fɔ politicians. Lɛ wi kɔmɔt na do bikɔs ɔf wetin wi de sɔfa fɔ. Bikɔs si naw, na dɛn dis o, dɛn sem pipul dɛn, we i kam pan Kandji, we i kam pan Pademba Road issue, udat in nem yu yɛri pas ɔl? Fatmata Sawaneh, yu sabi am? Na in na di uman wit di wayt. We i kam pan mɔni biznɛs fɔ strategize fɔ aw dɛn fɔ racket di kɔntri, JJ Saffa, yu sabi am? Jacob Jusu Saffa, yu sabi am? Na in wɛr da wetin de so, da Goodluck Jonathan de so. Na in de ova di ɔda say. Yu si? We dɛn de pan tɔk se million dollar loss pan Chancery Building, yu nɔ sabi, Samura, na in dɛn kin tɔk bɔt. Na in dis so, yu si, dɛn ɔl de laf. We i kam pan kam, we dɛn de nia wi, dɛn bigin de tense pan, "E, wi nɔ de tek dis, una stand up, una dis against." Nɔ, nɔ fɛt yu kɔmpin. Go to the ballot box, vot fɔ udat yu want, please. Go to the ballot box and vote. Just vote, just vote, just vote. Nothing more than vote. Vote. Just go and vote. Get them out of the place if yu nɔ want dɛn. If yu want fɔ lɛ SLPP ste, vote them in. If yu nɔ want dɛn fɔ ste, vote them out. Bɔt nɔ fɛt. Di rebel war. Apart frɔm wetin mi ɔndastand, we a notis during di interregnum, da tɛm we Johnny Paul dɛm, we dɛn bin se dɛn kɔmɔt, dɛn dɔn tek ova. We sɔm ministers dɛm mistakenly kɔmɔt na do, dɛn fil se na di ECOMOG dɛm, not knowing that di rebel dɛm bin dɔn tek ova bak. Dɛn kam alɔng da Goderich Street say, dɛn fɔl pan ambush, dɛn kil dɛm. Apart frɔm da wan de, as dɛn notis se, chɛk, dɛn dɔn go dɛn pipul dɛm. Pas nɔmɔ bay mistek, sɔntɛm we di tin apin, dɛn nɔ notis se i de apin. Dɛn jɔs fɔl para nɔmɔ. Bɔt if dɛn notis se i de apin, sɔm ɔf wi, wi de ivin notis se sɔntin de apin, bɔt wi nɔ gɛt di opportunity fɔ travul. Wi de sidɔm. Bɔt dɛn we dɛn gɛt am, na go dɛn de go. Na go dɛn de go. So pliz, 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 nɔ kɔs mi fɔ dɛm. A jɔs de tray fɔ opin yu yay. Nɔ kɔs yu brɔda fɔ dɛm. Luk at dɛm naw. Luk dɛm. Dɛn stil, yu de kɔs yu kɔmpin fɔ dɛm. Na dɛn de it wi mɔni o. Na dɛn de it am. In fact, nɔto it, dɛn de skɔf am. Dɛn we wi kam pan kam, wi nɔ drink. We wi vot fɔ dɛm, dɛn go ɛn pɔmp champagne we dɛn fambul dɛm. Bɔt we i kam pan di ad it, we dɛn fambul dɛm nɔ de de, dɛn nɔ de de, na wi dɛn de kɔl. Una kɔmɔt. Una kam to wi, dɛn dɔn kam to mi. Yu gɛt onli fyu pipul dɛm we rili genuine na at. Fyu. Bɔt aw yu go no se dis na di beautiful ones? Dɛn di ɔda tɛm, the beautiful ones are not yet born. Naw de go nɔmɔ. Safu, safu. Safu, safu, ya? Naw de go so. Please hit the like button and then we share the program so mɔ pipul dɛn go no se wi dɔn kam bak o. Wi nɔ bin de, bɔt wi dɔn kam bak. Tins de apin, tin de bi. A tɛl yu se tin de bi. Wɛl, na lɛk 2 years so naw o. 2 years. I dɔn 2 years. Bɛn, 2 years. Yu no wetin a de tɔk, ɛ? 2 years na in so. Frɔm we dɛn bin ol dis man we dɛn kɔl Mohamed Kamarainba Mansaray. 2 years. 2 years. So di kwɛstyɔn naw na, way dɛn ol am? Dɛn se fɔ i du mami ɛn dadi biznɛs wit pikin we na underage. Oke. Aw lɔng? 2 years. I de insay remand. Dɛn nɔ du am, dɛn nɔ chaj am, no natin. In kɔndishɔn jɔs de wɔs. I nɔ wɛl. Bɔt dɛn kip am de. Bikɔs dɛn no se di minit we dɛn lɛf am fɔ kam at this crucial time, i go kɔst dɛm a lot. So ɛnibɔdi we dɛn no se yu na big mawt, we go kɔst dɛm, dɛn nɔ de rilis yu. Di minit we yu fɔl na dɛn trap, we dɛn grip yu, i pas krab. I pas krab. Ɛn dis na di tin. We wi de tɔk bɔt unity, freedom, justice. This is an injustice to the highest. 2 years. 2 years. LJ dɛn kes. Di wan dɛn ɔl we go, dɛn go se, wi go tɛl Adu, dɛn se dɛn go sɛt riot. Dɛn dɔn go 3 years. Dɛn dɔn sɛntɛns dɛnsɛf. In fact, di wan dɛn ɔl we bin, yu mɛmba da audio we kɔmɔt, we da bɔbɔ na da audio, na da filling station, we i tɛl wi se di LUC bin want fɔ rilis LJ dɛm. Bɔt i gɛt kɔl frɔm IG as wi de tɔk so. Bifo a kam to Kamarainba, lɛ a si sɔntin kwik. As wi de tɔk so, wach. Lɛ yu nɔ fil se sɔntin a de tɔk bikɔs mi mɔt de rɔn. LUC Congo Cross, four others suspended. Yu no wetin mek dɛn suspended? Dis LUC na bin di pɔsin dis we bin want fɔ rilis LJ. We tim kɔmɔt frɔm nowhere. We dis bɔbɔ tɛl wi na da audio se Sovola kɔl di LUC se, if yu dare lɛf LJ, wi gɛt intrɛst pan da kes de. Nɔto mi tɔk o, na da audio frɔm da wan ɔf di complainants insay di LJ in kes. Na in tɔk am. So naw wi dɔn pruv wisɛf rɔng. Da audio de dɔn pruv ɛvritin se naw dis bɔbɔ dɔn kam pul di sikrit ɛn ɔda pipul dɛn nɔ gladi. Sovola dɔn sɔspɛnd di LUC ɛn fo ɔda ɔfisas dɛn we bin directly involve pan dis kes. Fo. Yɛs. Na di kes dis we wi de tɔk bɔt. Na di unity, freedom and justice. We yu se jɔstis, ɔlman justice, equal before the law. Fridɔm, yu gɛt rayt fɔ tɔk, muv ɔl arawnd, associate, as wi de tɔk so. Di APC distrikt pɔsin, na Tonkolili, dɛn arɛst am 4 dez. Dɛn nɔ chaj am, no natin. 4 dez dɛn detain am na CID. 4 dez afta dat, dɛn jɔs lɛf am. Na di jɔstis dat we wi de tɔk so, freedom, freedom of association, bikɔs i bilɔng to opposition ɛn i kampen fɔ in pati fɔ lɛ dɛn win ilɛkshɔn, na kraym i kɔmit. Freedom, jɔstis. Tamba Car, as wi de tɔk so, we tu pipul dɛn dɔn lɔs dɛn layf, fayv ɔda wan dɛn seriously injured, ɛn siks de na polis detention na Makeni rayt naw. Na di jɔstis wi de tɔk so, bikɔs di pipul dɛn nɔ gladi. Ivin if dɛn blɔk sɔntin, yu de go pul bulɛt, faya yu yon sitizin dɛn. Na di fridɔm ɛn jɔstis wi de tɔk abawt. Unity, freedom, justice. Na wi moto, na in tinap wi bɔmba wan. Bɔt ɔl ɔf da wan dɛn de, wi de akt kɔntrari to da wan de. Wi bilif dɛn rayt naw, i de kɔntrari to dat. Unity, freedom and justice is what we stand for here. Bɔt di gɔvmɛnt, ivin we dɛn sɔpoz fɔ protɛkt da wan de, na difrɛn ajɛnda dɛn gɛt. Difrɛn tin. Luk at am. Di LUC, wi no we dɛn se sɔspɛnd, nɔmali, dɛn na di ɔda wɔd we dɛn mistek fɔ yuz. Sɔspɛnd. We yu se sɔspɛnd, leave to retirement. I de go, bra. Na go i dɔn go so. I dɔn go. Na go i go so, bra. Dɛn naw wi kam bak to di ishu ɔf Kamarainba. Luk am. 2 years tide dɔn rimand, jɔs rimand. 2 years. Dɛn de ple wit am aw dɛn want fɔ ple wit am. Na 2 shilin bɔl. Yu sabi dɛn bɔl dɛn de we bin smɔl we de ple. Dɛn jɔs de ple fiti fata. Aw wi kɔntri de go? A nɔ ivin ɔndastand sɛf. Aw wi kɔntri de go? Aw? Yu no, tɛm kin kam, a dɔn tɛl una se, we di aro de tɔn, we sɔntɛm tide na mi de na pawa tide, ɔl dɛn tin dɛn we a bin de se i bad, i bad, na a de du. Tumara a kɔmɔt de, dɛn tin dɛn we a bin de kray se i bad, i bad, na a de se, we a bin de se i gud, na a de se i bad, i bad. Na so di layf de, ɛn na so wi kɔntri de rayt naw. Usay di kiateka, usay i gɛt intrɛst pan, na in de de sɔmsay. Period. Tip in tap pan de. Natin nɔ de kɔmɔt ɔntɔp da wan de. Natin, bra. Wetin i want, na in nɔmɔ de bi. Yu si? If dis man kɔmɔt insay da detention de ɔ da rimand de rayt naw, wi ɔl no wetin i bin bigin du. Maada Bio nɔ go ɛva lɛk am. Na di nɔmba wan pɔsin dis we ɛva bigin fɔ kwɛstyɔn Maada Bio. Di nɔmba wan pɔsin de insay in fɔs 90, 100 dez, i dɔn bigin kwɛstyɔn am. Bɔt i bin tɛl wi dis so, bɔt interestingly, dɛn jɔs de tek am naw, dɛn ang am pan corona, dɛn ang am rayt naw pan Ukraine ɛn, aw yu kɔl am, Russia. 100 dez, Kamarainba dɔn si ɔl. Yu si, it's like dis gay na bin soothsayer. I si ɛvritin, i rayt am na di wɔl. Na in dɛn se, dis, wi nid fɔ fɛn we fɔ lɛ i go dɔŋ. Mi, a nɔ de ɛva tɔk se Kamarainba nɔ du wetin i du. Bɔt if i du am, pliz, una jɔs fɛn we una de dɔn wit di kes. Bɔt naw i dɔn tan lɛk fɔ se di kes naw dɔn go te ivin di witnɛs, ivin di wan we na di complainant, di wan we na di minor, ivin dɔn kam, i dɔn gi in yon. Di nɔs we na in, nɔmali, wetin kin apin pan dis kes? If yu na uman, yu nɔ bigin mami ɛn dadi biznɛs yet, dɛn kin se dɛn nɔ de gi yu certain prevention, certain injection. Wans yu nɔ bigin mami ɛn dadi biznɛs, dɛn nɔ de gi yu bikɔs i go tɛl ɔn yu. So di tɛm we dis pikin go na ɔspitul fɔ lɛ dɛn gi am mami ɛn dadi mɛdisin, wit di tɛm we i se na in ɛn Kamarainba go, na tu difrɛn, i dɔn tek prevention lɔng tɛm ago. But the question is, naw nɔto abawt wɛda na in stat am ɔ nɔto stat am. I du am, i nɔ du am. So naw di lɔ bin actually nid fɔ stand na di nɔmal platfɔm ɛn du in yon kes. Bɔt yu no ɔmɔs kes dɔn go na kɔt we dɔn pas, i dɔn kɔmɔt, i dɔn dɔn. Di Minister of Finance rayt naw we wi gɛt, di Commission of Inquiry fɛn am gilti. Bikɔs in na wan ɔf di patron, na wan ɔf di pipul dɛn we dɔn sɔpɔt dis gɔvmɛnt. Dɛn sɛn am, dɛn promot am go apil. As i apil so, di de we dɛn de se in apil dɔn dɔn, di ivin tɛm na in dɛn anawns se wi dɔn gɛt Minister of Finance. Udat na di Minister of Finance? Na di man we dɛn bin fɛn gilti. Oke, na SLPP. Na SLPP, bra. Na di situation dis naw. Naw, i dɔn bi fɔ se Ɛnibɔdi we yu wan mek big mɔt, we yu si dɛn grip yu, bra, dɛn de kɛr yu go, dɛn go silent yu. Salon tide, nɔto salon yɛstade o. If na lay, lɛ wi chɛk out di history. Salon tide, nɔto salon yɛstade o. If na lay, lɛ wi chɛk out history. Sɔm man dɛn a kɔmɔn, sɔm man dɛn a kɔmɔn. Di kɔntri we wi de naw, a nɔ no, na onli wi di pipul dɛn go ebul fɔ, a kɔl am, na wi nɔmɔ go ebul fɔ rilis wisɛf sɛf bak frɔm dis bondage. Ɛn di onli we aw wi de rilis wisɛf frɔm bondage na if wi notis se sɔm tin dɛn de we dɛn de du na minds ɔ na trap. Wi nɔ fɔ fɔl. Wi nɔ fɔ izili. Wi nɔ fɔ bi da careless lady we de fɔl fɔ sɔntin izili. Sɔri, sɔri. Da careless guy. Lɛ a tɔk am dis we. Ɔ wi nɔ fɔ bi da kayn careless pɔsin we wi de fɔl fɔ lɔv, fɔ pɔsin ɛnitɛm. Sɔri, di guy, di uman dɛn. Sɔri. Wi nɔ fɔ fɔl fɔ dat izili. Wi fɔ ɔlwez de mek shɔ se wi stand on top of wi gem. Bɔt if nɔto dat de, a go de go so bak o, insay di sem trap. APC, SLPP, udat go sev di kɔntri? Na udat wi go put naw ba? Na udat wi go put naw ba? Na udat wi go put naw ba? We go kam pul wi pan dis yakpa. Na udat wi go put naw ba? Na udat wi go put naw ba? Na udat wi go put naw ba? We go kam pul wi pan dis mɔni. If wi de sɔfa, lɛ wi sɔfa. If wi de tɛtɛ, lɛ wi tray fɔ tɛtɛ wantɛm. Hey, yeah. I think this na the situation right now. Please share the program and like the particular program. Wɛl, a jɔs kam fɔ kam tɛst, lɛ a si aw wi kin ebul fɔ du. Yu no, wi de tray fɔ pripia di maynd very well. So dis na lɛk an icebreaker. Wi dɔn put wisɛf togɛda. Wi jɔs de luk naw fɔ si wetin de apin. Looking forward fɔ tumara blumayn. Tumara wi jɔs want fɔ si. Wi dɔn gri una blumayn, bɔt tumara jɔyn wi 3 p.m. Salon tɛm. Yeah, 3 p.m. Salon tɛm. Lɛ wi tɔk bɔt tin dɛn we de apin insay di kɔntri we yu nɔ lɛk. So the question is, wetin de apin insay di kɔntri rayt naw we yu nɔ lɛk? Dat na di kwɛstyɔn fɔ tumara blumayn. So tink ɔf am very well. Please hit fɔ wi di like button and share the program. Tink ɔf am very, very well, ɛn lɛ wi si aw bɛst wi kin ebul fɔ put tin dɛn togɛda. Lɛ a jɔs wach if a nɔ lɛf ɛnitin. Oke, a tink a dɔn sav misɛf very well. A dɔn tray. A dɔn tray. So a want fɔ tɛl una tɛnki on behalf of the team. Wi want fɔ appreciate una ɔl fɔ we una dɔn jɔyn wi tide. Una likes, una comments, una share, ɛn una views. Thank you very, very much. Wi appreciate una ɔl. Thank you very much to Sista Admin, we ɔlwez de manej di comments fɔ wi. Thank you very, very much. Wi appreciate yu so, so. Yeah, a dɔn se sɔri. A dɔn se sɔri. A dɔn se sɔri to di ladies ɛn Sista Admin. A mistek. A mistek. A dɔn se. A jɔs dɔn se sɔri. So, please, a want fɔ tɛl una tɛnki, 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 tɛnki very, very much fɔ una tek una tɛm ɛn jɔyn wi insay di program. Wi appreciate una so, so much, okay? Until we meet again inside another lovely edition. E, e, e. Ilɛkshɔn tɛm ɛn rɛjistreshɔn tɛm. Di rɛjistreshɔn tɛm, i jɔs de biɛn di kɔna o. Wetin yu de wet fɔ? We dɛn tɛl yu se go rɛjista, duya, na fɔ tink twice. Go rɛjista ɛn mek shɔ se yu du di rayt tin. Mek dɛn nɔ fɛn ɛni we fɔ mek shɔ se dɛn se yu, aw dɛn kɔl am, yu ID kad nɔ kɔmɔt. Duya, du di rayt tin ɛn kɛr yu kɔrɛkt dɔkyumɛnt dɛn we yu de go fɔ go rɛjista. Yu want fɔ vot ɔ yu nɔ want fɔ vot? If yu want fɔ vot, duya, na fɔ go ɛn rɛjista. Way yu de tɛl mi se yu nɔ want fɔ vot? Uswan na yu yon de pan ɔg mɔni we yu papa nɔto buchaman? Dis na wi ɔl papa dɛn dɔn tɔn buchaman dɛn o, ɛn wi ɔl yon de de pan ɔg mɔni. So wetin yu nid fɔ du, da tɛm we yu go tek fɔ du ɛni ɔda tin ɛn se, mi go go du mi tin ɛn nɔ go vot. Go vot. Bikɔs if yu nɔ vot, if dɛn vot rɔng pɔsin, na wi ɔl de sɔfa. We de bay rɛs rɛt na 500,000, na wan pɔsin de bay? Na wi ɔl. We dɛn de du tin dɛn rayt naw to wi famili mɛmba dɛn, na wan pɔsin de sɔfa? Na wi ɔl. So uswan na yu yon naw fɔ bigin tɛl wi se wetin na mi yon de pan pɔlitiks? Duya, go ɛn rɛjista, bikɔs pɔlitiks na wi ɔl. Wi ɔl na mɔtalman. Yu go tɛl mi se yu nɔ bilɔng to APC, yu nɔ bilɔng to SLPP. Yɛs, na tru. Bikɔs nɔto ɔlman fɔ bilɔng. Bɔt e, we i kam pan divɛlɔpmɛnt na di kɔntri, na wi ɔl biznɛs. So duya, Rɛjista frɔm di 4th of September. Rɛjista, a min rɛjista, ɛn mek shɔ se yu ID kad we dɛn de gi yu, nɔ gi nɔbɔdi fɔ kip am fɔ yu. Kip am fɔ yusɛf. Dɛn se di bɛst kipa na yusɛf sɛf. So kip yu ID kad. Da de we yu de go fɔ go mek shɔ se yu vot, pul yu ID kad, vot. Nɔ lɛf am to da pɔsin we de na di ples o, ɔ nɔ mek ɛni pɔlitikal pati ejɛnt se, "Gi mi yu ID kad, lɛ a ol am fɔ yu." Kip am fɔ yusɛf, bikɔs na de di yuki yuki kin bigin. So vot ya, bikɔs if yu vot, yu vot gud tin, na wi ɔl de bɛtɛ. Bɔt if yu sidɔm, yu nɔ vot, yu alaw di wan dɛn we bɔku vot di wan dɛn we nɔ gɛt di kɔntri at at, na wi ɔl go gɛt fɔ kray tumara. Yu mɛmba wetin Kiateka Bio se? I se, lɛ wi pre, lɛ Gɔd gi wi lida we go kam ɛn gɛt dis kɔntri at at. Lɛ wi pre fɔ lida we go sɔri fɔ dis kɔntri. So dis nɔto prea tɛm nɔmɔ o. Na mi ɛn yu fɔ tek di disishɔn fɔ tinap tranga wan. Yu we na uman, tay yu ɔja tayt wan. Yu we na man, wetin yu de wet fɔ? Tay yu bɛlt. A min strɔng strɔng wan. Go ɛn vot. Nɔ fɛt o. Nɔ kɔs o. Bikɔs dɛn pɔlitishan ya, ayda na APC o, na SLPP o, we dɛn kam, na dɛn fambul dɛn fɔs o. So lɛ wi vot fɔ di wan we de tink ɔf di kɔntri ɛn de no se di pipul dɛn kam fɔs dan ɛni ɔda tin. Abeg, mi brɔda ɛn sista, nɔ ɛva tɔk da wɔd de egen ya, se, "Uswan na mi yon pan pɔlitiks?" Wetin apin na di kɔntri? Wɛda yu bi pɔlitiks ɔ yu bi pɔlitikal ɔ yu bi pɔlitishan ɔ yu bi vota ɔ yu nɔ vot, na wi ɔl de sɔfa. Yeah? So if dat bi di kes, mi nem na Sembe Pierre, the freedom fighter. Ɔntil wi mit egen insay Blow Mind tumara, a lɔv una ɔl so, so mɔch. Yu no se plɛnti pipul nɔ gɛt fɔ vot di tɛm fɔ ilɛkshɔn? Nɔto bikɔs dɛn nɔ want fɔ vot o, bɔt na bikɔs ɔf dis simpul mistek we a de kam tɛl yu bɔt so, na in go mek plɛnti pipul nɔ vot. Rayt naw, as di Electoral Commission Salone dɔn pul di det fɔ vot ɛn fɔ rɛjista, plɛnti pipul jɔs de yagba ɛn de rɔsh go du tin dɛn as dɛn de tɛl dɛn fɔ du. Bɔt e, mɛmba se rɛjistreshɔn, a min di vota rɛjistreshɔn, de bigin frɔm the 3rd of September to the 4th of October 2022. Dat de na nɔmba wan stɛp we go gi yu garanti se yu go vot. Bɔt if yu mek mistek dyurin dis tɛm, yu nɔ go gɛt fɔ vot. Ɛn na tin dis we pɔsin nɔ go ebul fɔ ɛp yu pan. Wetin dis min? I min se nɔ ɛva, nɔ ɛva rɛjista na di eria we yu de wok, du biznɛs, ɔ we yu de go skul. Yu no wetin mek? Yu nɔ no, sɔntɛm di tɛm fɔ di ilɛkshɔn, dɛn go se pɔblik transpɔt nɔ fɔ rɔn. Dis na big chalenj fɔ yu. Mɛmba o, if yu tap na Calaba Town ɛn dɛn yu de wok na Lumley, aw yu go ebul fɔ go ɛn vot na da say de? Yu go ebul fɔ waka? Di ansa na nɔ. So, nɔ mek da mistek de. As dɛn blo di wisul we dɛn se, "E, tide na di 3rd of September fɔ bigin di vota rɛjistreshɔn." Duya, duya, tray by all possible means fɔ rɛjista na di sɛnta we de nia yu os. So di de we dɛn go se fɔ votin, wɛda motoka de o, motoka nɔ de o, nɔto yu biznɛs. Yu de go saful na mɔnin, vot, ritɔn bak na yu os. So yu si, if yu mek dis mistek, di pɔsibiliti go de se yu nɔ go vot 2023. So wetin na dis yagba naw? Fɔ se mi pati go kɔntinyu fɔ de na pawa, ɔ mi pati go ritɔn na pawa if a nɔ ebul fɔ vot? Yu wan vot de chenj di ol sityueshɔn.